Бәріне сәлем достар, қалайсыздар? Сіздермен бірге Динара және Нұр Channel кешкі стримда. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, бүгін біздер дейтін Free Fire ойнауды ары қарай жалғастырып жатырмыз, как обычно, достар. Анда-санда стрим салып қойғандар бар ма ішінде? Конечно, давай, нам же миллион адам. Ой, Дюрекс. Че? Кеттік достар, мына жақтардан ашамыз, үлгермейміз ана бәрін баяғылап. Жерде біреу шалқасынан қолға тұру көрді ма? Дерске кетеді, қара. Аха достар, қараңыздар, мына жерде дерске эмоция жасап отыр. Ака дракона, присоединиться, давай. Дерзко. Бірге билеп жатырмыз достар, қараңыздар. Кайф. Донатер елдің бәрі донатер бұл жақта. Ты че? Так, сен бит лучше. Бірінші нені көрсе, андай стрим жүріп жатыр ма, бәрі четкий ма, бәрі идеальный ма, соның бәрін көріп өт. Чатты қосып қой мына жерде. Және де планшеттің зарядты, сенің ана XS-тің зарядтысы вообще полный, білесің ба? Қойып қойғанмын түнімен. Как обычно, по полной программе өшіріп қоямын просто. Ал кеттік достар, біз зерттейтін қазір топ-1 алатын боламыз. Бүгінгі менің видеомды көрдіңіздер ма, достар? Көрмесеңіздер, давайте осы стримнан кейін көрейік менің видеомды. Емай, вообще жинамайды, білмеймін. Менде Free Fire-ды ешкім көрмейді. Динара да Free Fire-ды ғана көреді. Түсініксіз вообще. Сондай да, е? Әле, Free Fire-дің аудиториясы Динара екімізде бірдей просто, не оғанда, сен де соны көбірек көреді таше, мен де соны 150 мың адам көреді та қақпалат болшы. Қалан кіташниктер көрмейді, кіта көретіндер бар менде. Скрап механик көретіндер бар, Динары скрап механик түсіру керек маған. Ал сен болсаң, жоқсың, кешке бірақ болсайсың, кешке түсірамайым мен. Сол үшін түсіру керек, ертең азам мен келіп түсіреміз, е? Ой, бұл нәқті үші өлтіру атыр ғой елдер, бір-бірін қырып жайып атыр ғой. Аты бәрі дұрыс ба? Билет. Короче, достар, мен сіздерге билетті түсіндіре кетейін. Билет деген кезде, ол билет қандай билет? Біз ойната береміз, егер сіздер барамыз. О жаққа бару, короче, өздеріңіздің қалталарыңыздан шығады ақшаның бәрі. Тоқтаңыздар, достар, мен қателесіп дұрыс емес айтып, мен каналымнан келгендер болса, мен вообще дұрыс емес әңгіме айтып тастағам ғой ана жақта. Түсінбеген ғой. Мен карте кішкене шатасқан, мен қазір общий түсіндіре кетейін сіздерге солай. Москваға өздеріңіз барасыздар, жолақысы, гостиница, проживание бәрі өздеріңіздің қалталарыңыздан шығады. Только вход за этот. Жақтағы вечеринка ғой. Вечеринканың ішіне кірудің билеті ғана беріледі сіздерге, түсініңіздер ма? Былайша әшін кіре бере алмайды, шоу жаққа Москвада болған адамдар болсын. Сол билет арқылы, егер Москвада бар адамдар болса, билетті ойната бере аламыз смело. Просто сіздер жаққа барасыздар ма әлі, кішкентайлар бар ішінде, подписчиктерін дегендей. Бармайды ау. Сол біз бармайтын шығарсыздар деген оймен білмей отырық. Ойнатасы сақта болады былайынан. Өздеріңіз голос беріп, жазып көріңіздер, керек па, керек емес па. Я, достар, билет бермейді екен, қазірді, сіздерге ояқа ұшып баратын билет бермейді екен. Әшін сол жақтағы жаңағы мероприятияға кіру үшін ғана, біз жүретін мероприятияға, біз жүретін вечеринкаға кіру үшін ғана береді екен. Ойба, егер Москваға біз қалтамызды шығарып барамыз, ұшып барамыз, билет беріңдер десендер, біз смело береміз сіздерге. Ол жақта дейтін, сіздерім жақсы көретін топ ютуберлеріміз болады. Бүкіл, Кюб, Роба, тағы да. Басқа ютуберлер көп. Кім, Зефрикс дейді. Сон бәрі барады. Көп ютуберлер танымайым, бәрі барады көпсі. Так что барсаңыздар болады, күшті болады, күріше. Сондай достар, мен дейтін каналымда қуғынбай нәрсе айтып кеткен, мен түсінбей қалдым просто ше. Сөйтіп ойладым, оказывается, Динара, ай, қой, ондай емес дейді, ол мен видео түсіріп саған ғой же. Оны өзгерте алмаймын, өйткені видео уже шығып қойды достар. Бәрі түсінбейін деп тұр, сондай ма деп, ол неқті адам. Өлтіргенсің ғой, түйте, изи ғой. Мен үшін ол деген, түйте, мен үшін профессионалмын ғой. Так, на норны грозалайк, бүгінгі видеодағыдай. И, ойбай, не қылдым, грозамыз қайда. Бәріне қайырлы кеш деп жазғандарға қалайсыздар. Қалайсыздар, достар, қош келдіңіздер стримға, Нұр Channel мен DD арнасының стримына қош келдіңіздер. Мен дейтін... Бүгін еще, я айта бір өзім.
Эй, достар, мен дейтін Free Fire-лік чоқты соңы кезде қатты ойратып көткен байқадыңыздар ма? Айратын бұл көткен қай топа дейін алам қараңыздар. Қалам ба әлі, аламайын ба, қалып өлесін мен әрі. Кешке қарай қатты ойнит, мен үші званием көтеріліп баратыр күннен күнге. Бәрі жазып отырды жаңа комментарийін оқып қалсам ше мен арнамда тамандай. Бот классикаға кіріп алыпсың ғой, классикаға кірген жоқ, просто мен рейтинг ойнадым на самом деле. Мен рейтингім төмен болған соң сонда ойнамайтындар түсті. Бірақ соңында негізі нормально ойнайтындар да түсті. Білмеймін енді. Өздеріңіз көресіздер ғой, бот десеңіздер бот. Нормально. МК комп алыпты дейді, МК-ны білетіндер бар екен. Білемін, бәрі біледі, біздің подписчиктер бәрін біледі. Біздің подписчиктер бәрін біледі, я достар. Білмейтіндері жоқ қой олардың. Менде лут диарске болды, менде так. Но не ол, сүйрет салатын ба? Ой, асле пушка ба? Асле пушка ғой, өзің асле болмайсың ба оған? Негізі болу керек, білмейді екен, тексеріп көрмеппін. Сен де лақтырып көрмегенсің, мен де лақтырып көрмеген ғой. Ну, жаңа көрдім, мен қалай асылып қолды. Пайдасы бар, егер ойнай алатын болсаң, ойнай алатындар қолданады, оны чотка қолданады. Той чонда нара, бұл жақта бүкіл заттың пайдасы бар. Егер ойнай алсаң, ойнай алмасаң, конечно, пайдасы жоқ қой, ә, достар. Давайте құрытқанша лайк басып, арнаға тіркеліп, комментария жазып отырыңыздар. Ал біздер дейтін яқты грибы жеп аламыз, ә, достар, все. Короче, және бүгін гильдияға өткенде проверка сұрап жатқандар, гильдияға проверка өтсеңіздер болады, оны да қарастырып қойдық, короче. Біздің гильдиямыз Диди деген, короче, оны МК басқарып отыр. Мен яқта бір нәрсе қосып қойдым. Все болды. Ал, давай, мида штамза, көрермендердің маклерін мініп ап. Мида шту процесі басталып отыр яқта. Бұл макалайдың тік емес қой менде, но басқа макалайдың қарсыздың бір адам тұқа, екі адам мүйден, но басқа шай көрші. Менде анау макалайдың ол макалайдың қайда кетіп қалған бөлі, но макалайдың кеде сікен алау керек, бомжат сікен болу жүріп қой. Осы макалайдың көп кездесетін болған че маң аған қараған, анау бар ма өзі? Рамазан деген модератор бар қой, сізде әпке әдем кейім кей олысы. Сегда сөйтті азаттаршы, мен кейімімді көргенде бұқтың ғой, сен қалай айтыпатсың. Сегда жазатын мен байқайтын. Біледі ғой, пайде. Мені бес жердің көргенде жаңа келе жатқанда, істі үлкейтіп қоямыз, көреді. Ой, Динара дейтін достар, всегда әдемі киінеді ғой, вы чё, күнге киім алады, ақшасын бәрін киімге құртады болып. Біздер дейтін компьютер алып құртатын болсақ, Динара киімге құртады, бір күнге тастайды болып, бітсін шығарады. Бір күнге туады ғой еші, бір күнге туады, бір күнге туады, бір күнге туады. Қайырлы кеш, қайырлы кеш. Жуа берген киім деген бұзылмай ма качествасы, мата шығып, жүні шығып, ә? О, жүректер кетіп жатыр. Білмеймін өзіне WhatsApp-тан бір жерін жазсай. Давайте, достар, дай, машина дейміз, Бигфут дейма, қалай атайды, наны, о, скин, достар, дай, скин. Бигфут дейма, қалай атайды. Да, достар, вне дорожника айдап бара жатырмыз, короче. О, Бигфут дейді, о, ГТА-да Бигфут дейді ма, әлде, білмеймін, достар, қай жақта қалай дейді. Сковородка, жаман көмектесет, сковородка. Сковородка, ең керегі осы, достар, осының арқасында мен бүгінгі видеода топ 1 алып тұң-тұң-тұң деп қан жүрі тұқтықарған білесің ба? Бұл бұл маңды өліп қалатын еме? Бағана көріп қатын. Жоска-жоска, достар. Үлкен ол дейтін атак фар, айрады, вычо. Қош келдіңіздер стримге, көптен көткен стримге, дейсің ғой. Стрим нормал жүріп адыр ба? Бәрі четкі ма, дауыс шығып атқа, дауысын бәрі тексер қой көрейді негізі. Ал пикка келе жатырмын достар, 15 адам тірі әлі. Ал мен дейтін өте адамдар аз жерге түстім, сол үшін кел аз. Я СНС 500 тенге ойнағыларыңыз келсе, егер Нұр Ченнелмен. Астында Каспик, Киви кашелек бар, сол жақ уақыт сөзі. Мен мұны анда бір нәрсе деп келе жатсам, мина бар ғой үшін деп екен. Қойып кетеді ғой. Читер елкалым мұны. Грёбанный читерлар десе. Білмеппін мен ондай. Тема лайфхак қой, ә? Сондайлар ойып кетіп жүру керек қой. Адам, адам, адам. Ой. Өлтірдім, достар. Анау снайпер, если че, достар, өліп қалуымыз мүмкін. Сол себепті былайынан секіріп-секіріп қашып кетемізді, қазір жәніне барып өлтіретін боламыз. Опа-опа, көріңіздер ма? Сковородка дерзіке құтқарды, таң-таң әді. Мынау үйде адам бар, мен ойып кетті қара. Мен асынатып көрсін. Отыр ғой, мен күтіп алайын деп тұр ғой жерлерде, бетон.
Нарапке ранг отряд ойнайықшы, мен 100 теңге жіберем, бірінші ойнайық дейді. Короче, достар, егер ойнағыларыңыз келсе, Каспиға міндетті түрде жіберіп жатқан жағдайда, Каспиден сообщение деген жер бар, сол жаққа ID-леріңізді. Кронс ба? Қосыла сен. Кронс ба, содан да қапат отырайын да мен. Анады доқсолқа екенше? Так, достар, қапат отырамыз, ату өліп қалуымыз мүмкін. Так, бұзақты адам деген өте көп, қатты ойнайтындар көрдіңіздер ма, қалайынан доқсолқа мен жыртқан. Оңай емес, солдықтан. Рас сетпе осы бірінші тазда жүре береген, басқа не істейміз, басқа амал жоқ, адамдарды өлтіріп, неқті кетіп баратқан, бейт барып қойып, деген сияқты. Ол келіп қалса, естейміз ғой. Ооо, неқті адам деген, ема қарасыш. Ема, оны кім атып атыр, на жақтан, жән жақтан атысып атыр, елдің бәрі бұтшыт, хэтшот, мэтшот, шмэтшот, кетіп атыр дейсін бе. Так, лайк, дравайк, новым көбетчерек, қолымызға мұнандай стабыл лайк, достар, басына шақ еткіземіз, айбырға шақ, ат тастайын деп тұрғы. Так, біз оны адамыз ең басы үш жүгір, бәрін бақылап жүрек, опа, во, адам көрдім, достар, адам көрдім, кік еткізетін жоқ, әменде кік еткізетін жоқ, так, нәжақты адам бар, противо газ, ол мен кік еткізетін деп айтам ғон. Оның басқа бір өлтіп жат, басқа бір өлтіп жат. Бірақ өтті. Так, оны назақтан атты. Маған оқ керек, әтірсі. Айтатсыз, Динара. Мұнай, екінші этаждағы адам. Ал жүрде әл жылтыр ма? Адам ба, білмем бар шар. Бұл керек, оған шықын барған дейді. Кіріп сауын оғына олысай. Өліқ болатын сақ, мен жоқ түреді сақты. Қатты ойнайдан көрдің ба? Үсіп көріп олайқы қайтия бұл. Түсіп көрткен ол. Қашып көртті ол менен, ә? Сен қатты ойнетті ойлады. Ол мені қатты ойнетті ойлады, мен оны қатты ойнетті ойладым. Так, нормально, достар. Четко ойын болып атыр. Біз дейтін зонаның шетіндеміз. Әдемі позиция. Жаңағы бұлай қарай жүгіріп қашып көртті. Оқ керек, ә, оқты біреуін ал аламыз жетеді. Мен дырбай қалай болып атыр өз, не дейді жүріптер? Лайк басып отырайық, достар. О, адам. Еманы, не мен атып атыр? Өз-өзін өлтіріп қойды ғана, я? Мен өлтірген жоқпын. Ана дейтін шенді, ракета мәтпен ба, біріне земен атты, Динара жарылатын. Жетім, не түсіру алдың? Меніше түсіру алдың ғой сен. Давайды ұлта деді, оқ. Сена, кеткіземіз, достар. Атып тастамаса ғой. GTMA 201 нәрсе оқ. Сена. Шо, достар, болды, жетеді осын бәрі. Оу! Блин! Все, нормально. Әдем. Дұрыс емес болды, өзімді тупететін просто. Екейде андай тупетет, асығып ойнап кетсін компьютерді. Егер ми қалады, артынан мышкаң қалып, қуып кетеді. Сондай болып қалды. Болат, нормально, 4-ші орын алдым. 3 килл, өте қиын. Көріңіздер ма, нуптар емес, нормально адамдар ойнап қояды. Давай қазір Динара кіреді, сен 40 дайын отпадың ба? Та мені барынағы шақырып атыр. Достар, давайте біздер дейтін көріп қояйық. Біздің стрим жаны не болып жатқанын, барлықтарыңыз лайк басып жатсыздар ма, кешкі стрим дейді, уау. 450 ойдан бұрау атыр екен, 14 минут болыпты, барлықтарыңызға жалынды сәлем. Мә, силасыз ғой, Нұрмұхамед дейді, конечно. Нұрчен, ол ПК-шник дейді, екі ойнайды, білесі ба, екі АВМ-мен, а, ПК-шниктер екі АВМ-мен ойнайды дейді. Я білем, көргем екі АВМ-мен ойнап жатқан, бірақ мен олай ойнай алмын. Әркімді әр қалай ғой. Е, достар, ол үшін үйрену керек, байде менің өмші екі АВМ-мен ойнау деген ол қиын әңгіме, оған біраз дайындалу керек, қазір Динара кіреді, достар, күтеттіріңіздар, Динара екеміз бірге ойнаймыз.
Кеп отыр ма? Донаттар? Так, енді басталды ғой, әлі басталды. Давай қазір достар, Динара кіреді. Мен складымды көріп қойын, что-то новый заттар бар дейді ғой, расходник дейді, обмен, оны обмен жасысын болады, неге жасысын болады? Дәң достар, яумай шақырмадар бәрі. Қарап көрсе, абымен де не бар екен? Абымен де бізде. Мен де ондай зат көп емес те сияқты ғой. Төртің бірнесе бар екен. Онда алса болады. Сөйтем бірақ. Ұлыптауыны. Ұлыптауыз тұрасың дейсің. Маска. Маска өткен. Маска. Самый неудачный баспана дейтін. Ондай бар зат. Жеті мың жинау керек па? Вещи. Так, антап мен жазса болады, антап мен жазса болады екен. Көрекші. Менде пингвин бар ғой, прикин. Қойшы алдың ба не пингвин? Красавица. Пополнениеға беріватыр пингвин. Вау, тема, тема. Ча, не істейміз бірге ойнаймыз? Все, кеттік. Кеттік. Қас қосылып алайын саған. Шақырайын ба? Аха. Кір, давай, Динара. Динара кіреді, консинхронно, билетші бізді. Үйде. Тет. Өзгерген Динара десе. Динара, вообще, кім болсын сен, ё-майо. LJ дейсің ғой, кім ғой, кім еді кен? Саянара, бой. Саянара. Әдемі біледі ғой. Саянара дедка. Өлең жоқ бұл, өлең болу керек па, әдекі күте тұрш. Кән, билет жау. Ема. Билет жоқ на, Free Fire-ның өзің өлең болады, мейді аштып, керек емес. Сөй, кеттік, бастаймыз ба? Динара мен ойнайтын болсақ, вообще қиын болайын деп тұр ғой. Динараның рейтинг әкейт отырқ ма не? Аха, рейтинг қой бастамай. Ача отряд? Отряд қой жүрін ма не? Ой, білейін. Өзім бірінші тұрам ғой, как шкеда ғой. Дуа қоям деп ойлағам ғой негізі, достар, болмай қалды просто. Сөлеватыр назақта қазір мида ұстады басқа біреулер. Өшіріп тастадым. Динара, бірінші, Динараның скині дейсің ғой жерде. Саянара, бой. Ой-ой-ой. Присоединиться. Бәрі Саянара, бой. Ой, достар, неқті. Қызық емес, Динара ғонда өзі, ё-майя, дұраспрот, ұнағо, десе, жаттасың, чисто по кайф ойнайсың ба Free Fire-ді, ғондайға жүгіру деген жоқ. Бәрі билеп тұрға прям. Давайте, достар. Это твоя королевская... Бір болмаған жері, нефтен ой отряд ашы беріп, біздің командада Black Steel, Gamer деген жүгіттер бар, және де, IMDD деген қасында отқан. Қыз жетон. Конечно. Мен түретін болсақ тағатым. Адам көп жер. Коктауыр. О, Коктауыр жақсы көрем ғой мен. Я, мен пикті жақсы көрем, Коктауыр жақсы көрем. Өте адам көп түретін жер жақсы көрем ғой мен, білесіздер ғой достар. Өткен сонда жерде кішкене скилл жинайсың, атсасың деген сияқты. Жетамай қаламыз, а? Сен жетемде. Нормально, но на жерде адам көп, қой. Так, достар, давайте бір автоматқа түссек. Мән ан үстінде қарасы бәрі экшн төбелес. Вайна Миров Зет болады, ой, мен ойш. Так, но автоматты алып алсақ. Опа, ешкім алып алмайды жәрі. Сен, мен әмкі бар. Емочка бар, менде емочка. Так, но ан үстінде бізде дейдін. Опа. Опа. Чатты модераторлар өздеріңіз қарап, несе отырыңыз, енді пока. О, менде фамас бар заты. Так, мынаның ішінде адамдар бар ма? Төбеде адамдардың бәрі достар, төбеде. Жарайды, бір жерде жүре берме. Былай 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 жүріп қояйық. Қазір арттан шықпаса, кронс қосатындай дайын отырайық. Хопа деп қарай, секіреміз да қазір мынау беттен барамыз. Төбедегілерді осы жақтан көрген оңай болады деп айтайын десем. Осы былай қарай түсейік. Боя көрінбейді тағы. Так. Мені біреу атып. Динарана, сен төбеден атып отыр иә? Сен іштесің ба? Мен көрдім, достар, мен көрдім. Ол, мына жерде бір бас шығып тұр, ол көріп тұрмын, көріп тұрмын. Так, мына жақтан да жүр. Так, все. Біреулерді атасың ба? Иә, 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 олар көп, аз емес олар. Көп олар, ізбейші. Во-во-во. Бір группа. Так, артқа қарай қашып кетейік, яс шықты ғой. Қайдасың, алық қосып атыр ма, бірнесе қосып атыр, достар. Бұлайынан барайық.
Минус бойынша. Тағы да біреу бар ішінде. Секіріп, секіріп жүр әйтеуір мына жерлерде. Мына жақта гроза бар екен, аласың ба? Давай гроза алайықшы. МК-ның орнына. Алынбайды анау андай бір нәрсе ғой. Аште қайда? Мен түсінбедім. Жүгіріп жүр мына жерлерде ше. Петухымыз давай. Го, стена табылғансың ғой. Дәй, достар, былайынан қарап көреміз, жаңа осы жерлерде еттін. Жоқ қой, ожы, жоқ. Яқта, иттен 8 керек па? Вау, конечно. Кеттік ал, достар, таппадым мен. Мен жерде қаруларын бәрін қарап кетейік, пұшақта олдым. Корт бар, корт керек па? Онда арзуармен ойнамаймыз дейсің қол. Қайықты иттен 8? Все, все, все. Иттен 8, точно сұнайды ма? Точно жақсы, негізі. Өсе өз дерске қару ғой, негізі. Со тоже нақпалма, менде еще... Мендегі скинді нормалды ғой. Қараңыздар достар, мендегі де скин нормалды, жабжасыл бірінсе. Дерске ғой, ты че, біз әдетін простой емес біз, а так. Ендігі мәселе не істеу, ендігі мәселе. А? Ендігі мәселе, шөп сүрлеуде. Кеттік, неже қорек, пачинок қорымды. Кеттік, пачинок боса, пачинок. Так, достар, нәжерді, ну, телефон әшін тұрма? Чат қосып қойек. Қайда, қайда бізде, достар, қаз чат қосып қоямыз, чат нері қой, оқы, отырайық та, я, подписчиктермен әңгімелесі. Давай, барып қырып жөйіп тастайық, мен өлтіріп тұсам мүмкін. YouTube табу қиын ғой бұл жақтан, достар. Сөне кіреміз. И былайынан қазір қойып қоямыз. Мәә, шықпайсың ғой сен жақтан. Ема, поиска дейді деп жазу керек па? Қалай көруіміз надан дейді. Қазір достар чат қосып қойын. Сізде керек неқтан. Біреу жұп түсірмесе болды үш жүрген кезде. О, все, все, все. Динараға көмектесеміз. О, 462 адам қарап отыр екен бізді достар. Молодцы, жігіттер. Стримнан шықпаймыз, стрим көреміз. Стрим дейтін бір екі сағаттай болады, көп болмайды. Өлтіріп тұрсаң ба, не қылдың? Бәрін. Динара. Динара сен қатты ойнап кетіпсің ғой. О, атып отыр. Үйдің ішіне. Өлтіріп саса болады, менде хп да жоқ, дым да жоқ, қалай өлтіреміз? Түсті, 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 все, қуатын, қуатын, сразу дабит етеміз. Все, олар біреу ақ қалды ғой негізі. Былай қарайтын болсақ. Давай, рашуем, бірақ менде хп на минимум. Все, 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 все. Все, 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 все. Ооо. Дерскейдің, тек құрсын Динараға көмектесейік, қа Динара өліп қалып тағы да. Давай, барадым бір. Арда шартқа кетіп қалған ба, бірнесе қалған ғол. Шартқа кетіп қалған. О, аттан. Басына, ма? Бірақ оқпен ба? Сен өлтірдің ба? Бірақ оқпен өлтіру керек қонда. Дерскі неге қалған ғол, бірнен. Так, нан, до конца лутать етейікші, жаңа луты маған ұнап жатқан секілді еді. Мыналар лутать етіп кеткен бойы жоқ. Кім сен лату атқан? Әлі оғал аламыз, бұда да XM8 бар екен. Так, тағы да оғал асайық. Все, жетеді 258 оқ жететін жар, железі бетон, железі арматура. Қайда арамыз, қайда арамыз. Не бар ма сенің? Аптечка. Аптечка бар, екеу бар. Екеу, жетеді, екеу. Екеу жетеді, потом алып аламыз, екеу. Дустолка бар, екеу. Давай, дустолка. Блин, дустолкамен ойнамаймын, жарайды, сонда да аламыз. Дустолкамен ойнамаймын, бірақ сонда да алып аламыз, а так. Кеттік. Ойнаңыз дей ма? Нутченел, брат, че там, жігіттер? Саны звондаватыр. А, маған звондаватыр ма? Кім екен ол маған звондаватқан? Не жерде құтқаратын тұт бар? Біздің команда әлі полностью тірі, достар. Динара қайда? IMDD дейді, IMDD-дің қасында тұрамыз. Кім? Мирас! А, он екен асып кетті ма? Өзі кеш болатыр, ондан асып кетті, болмайды дейсің. Се, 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 се. Так, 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 так! Сатуалық бар, сатуалатын ауырайын. Менде екі сена бар. Керек. Давай, сату атақ, сату балайық, бауырым, ішіндегі тауырым, қазір сүтінге басыңа тас түсет метеорит, сондықтан қас ол жақтан. Метеоритна. Метеоритна. Қазіргі хит болуатқан сөздердің бір емес ма? Метеоритна. Дейді ғу.
елдің бәрі. Самый не в тему сөз, который я сказал. Одан басқа не в тему сөз естімегенсің ба? О, грибы! Грибы. Все, дерзко. Чыр, Динара. Осы құдрет рәк, зона апокалипсис болсын сосын. Адам өлтірікші, адам өлтірген жақсы көрем мен. Былайынан, достар, онда жүре тұрайық деп, жүре тұрсақ, жүре тұрайық осы бір жерлерде. Жаңа Кронусының арқасында. Осы яқта. Жүре берейік десе. Давай жүрсек, жүрейік. Топ 1 алайық тағыда. Яқа біреу тірілтейін ба, ешкім тірілтін деп тұрған жоқ, бірақ. Ой, саған қазір біреулер тірілтуге келеді ғой сол кезде. Пах, бух, бух, хах, деп атамыз. Шадақ. Бұл столкамен, басынан дубенкамен шах еткіземіз, ә, достар. Яқа біреу мені қойып кетіпті, мен жарылдым оған. Жарылып жүрсің ба? Мен яқта эмоция жасап отырмын. Мен алып отыр, прикинь. Қош, кім? Барылар қой, Динара қонды, достар. Help me! Бара жатырмын, Динара. Қайдан атып отыр сен, айтшы. Осы жақтарда бір жақын жерде тұрды адам. Жақын жерде? Картадан көрдің ба? Так, ол значит, мынау жерде болуым. А, все, көрдім. Тығылды ол, тығылды. Мені көріп тұр ол. Так. Атып отырсың ба? Қашты. Жалғыз өзі ма? Или екеуі ма? А сен жақта да бар ма? Жақын жерде? Үйдің ішінде? Все, қазір барам, Динара. Қай жерінде? Мен қол. Арт жақтарында жүр, иә. Так, достар, бәрін бақылау керек. Қашып кетті олар. Жаңана жаққа қарай қашып кетті. Біреуін көрдім, артынан рашты дейін дедім де, одан қайтып Динараға көмектесейін деп шешім қабылдадым. Сөйтіп Динараға көмектесіп жатырмын. Келіп қап өлтіріп кетпесе болды екеуі де. Мен жарылмаймын, өзің жарыласың бірақ. Опа, красная зона. Қайда кетті екен олар, а? Қашып кетті ғой. Жоқ, короче, жоқ олардың ішіс пропал. Кетіп қалды, мен дауысымды естіген жоқсың бұл случайын, а? Все. Че, не істейміз енді? Мен ол атқан дейді. Кетіп түсікші, қойшы, крысанат етпей. Сен көрдің картада не атысып отыр, анау тірілтетін жақта атысып отыр, сол жаққа қарай тездетіп бару керек, тұстар! Во-во-во-во, адам бастарын көріп тұрмын, басына тигіз аламыз, а? Болен істені қойып тұстаған! Кеттік, во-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 
Мен хып толтыратын да азак мене билесиз. Болду мен бетте. Аз бир нече кылабыз олардын оң жагынан айналып барып өлтүрөбүз. Өлтүргүн кеп тур мен достор болмайды айтпесе. Токтоп алабыз. Жо жок турган мен. Блин, тыгып калды. Хопа! Хопа! Чөкөрт турман. Сен кулап тастадың ба? Не вот? Блин, Динараға барайын құрсы. Ана келе атырмаған, срочно кел. Баратырм, қарш, разгонмен шып бара жатырм. Разгонмен кіріп баратыр, ана ойоқылымыны кіріп баратыр. Қызыр екеміз, кіріп баратыр, Динара! Өлген күнің осы тілді балам қорықпа, баратырм, ол менен бірінші кіріп кетті, Динара! Кронсын қосы осы келіпті. О, мен шо көрттім. Ел тағы да бір адам келеттір. Шо, күтіп аламыз. Былай қара барамыз да. Тұнарам. Давай. Толтырвал. Арттан кеп атып кетпесін. Жаңа не қылды ол секіріп түсіп кетті ғой железді бетон. Мені жұрға. Ой. Шо, көрдім. Блин, граната мен еще так сделай. Блин, он сказал, что это скайлер был, он сказал, что это скайлер был. Эй, красавчик, делай! А, беги! Ё-моё! Дерзкий ойын был откан, негізе! Дерзкий ойын был откан, бірақ... Стенан қойып пітем дегенше, дерзкий емес оқ болады ғой. Бәрі қырлыватыр. Мен тартқаным не болды екен, тұрбаңыз?
Білмеймін, мен де әйтеуір бір кел, сенде де бір кел ма? Екімізде бір-бір келден бар, достар. Бұл деген соңғы маған өзіңіз айрам, біз елдің арасынысын айрам. Тап, біреу жүрсің де ұқтытқа сонымен қосылып ранкатрияда ойнап тұстауы өріп. Біреу жерімі? Аха. Ранкатрияда ойнап, негізді қыздырыны керек, біздер, е, бұлмайды айтпесе. Ранкатрияда ойнап, скил жинау керек. Нау дейтін, ну боп ской ойын болу атырға негізді. Сәкет шықтық. Өлді бұл? Бірге шығу керек дейсің ғой. Давай кек көрейік ал, достар, геймер деген жігіттің. Өзің шақшықсың ғой, жалғыз өзінде. Мә, атық қояды әйтер. СВД сор әйтер. Топа дейін алып бөлсе, әгі кешіп. Вапши болайын деп бір ғой. Жақсы ойнайтын сор. Мұр тұт бүйт, жақсы ойна, сөй жақсы ойна одан мүмкін. Рокер. Рокен рол. Гитарист. Өлді болды. Не дейді? Аға, мен сіз көргім келеді. Диди әпке, келді аға кірейін. Біздің келді аға мощный-мощный ойыншылар керек. Сіздер проверкадан өтсеңіздер болады. Проверка 1000 теңге. Астында Каспи қалақтырсаңыздар болады, немесе Киви қалақтырсаңыздар болады. Гильдияң бар ма не сен, Динара? Қандай? Ди? Диди. Диди. Диди ма сенді бәрі? Диди гильдиясы ма? Айм диди үшкел ма әлі чу? Үшкел ғой менде? Үш адам өлтіріп кеттім ғой. Құжыр дейсің ма машина әнем ғой? Е, ма сен сөйші ма? Давай қазмей саған бір подписчик. Не знаю, айтайын айдейін. Каспиға ақша лақтыратын кезде міндетті түрде өздеріңіз айделеріңіз жазып кетіңіздер. Давай. Ата сіздер таппай қаламыз. Тез айтып тастай дейін. Жазбапты, мен айди жазбаған біреу жіберіпті. Вообще айди жазбапты. Айди жазу керек, досы. Сообщение деген жер бар ақша жіберетін кезде. Сол жаққа міндетті түрде өздеріңіз айделерін жазсаңыздар, біз сол арқылы сіздерге дружба лақтырамыз. Так что міндетті түрде жазып кетіңіздер. Проверка 1000 теңге, SNS Нұрченумен 500 теңге, ранкатада 100 теңге деп нақты жазылып тұр. Не ойнаймыз, Динара? Айтшы маған соны. Қазір дейді. Не ойнасақ болады? Питомисті билетемен онда. Дауыстар қызы. Мен вообще табу мүмкін емес қонақтан. Басқа әлем бар ма? Питомистің дауыстары қызық. Подписка, аккаунт жоқ қой екен. Иә. Хопа. Так, кеттік па, Динара, бір нәрсе істейік құрсын енді құратқанша. 591 адам қарап отыр, қайырлы кеш, достар. Жақсы, рахмет, өздеріңіз қалайсыздар. Не істейміз? Рейтинг па, дуа ма? Ранк отряда ойнап. Ранк отряда, мә, оны ойнамаға алмағанша болды. Мен тек қана неге жағат алған болады. Нома, нома? Аха. КБ рейтинг, ГО рейтинг, бұл бөткен ма, не бұл бөткен? БО рейтинг. Давай, готов. Подписчиктер кірсін ба? Код команды мен? Жоқ, жаңағы лақтырған адам кіру керек еді, байдей кірмеді. Код команды аш ба? Бәрі бір. Не. Ладно, кетіп бастайшы. Короче, сөзін ол. Білім, не болса да ол болсын, онда біздер атысуым деп отыр. Менің атысқым келіп отыр. Қызы Мадара дейді, Мадара деген бар екен. Осы не бар еді ғой, ол баяғыдан. Баяғыдан бар сияқты, есімде па, айди Мадара деген аты. Достар, аттарыңыз емес, содан кейін айди, айди жазыңыздаршы. Аты біз табу қиын болады. Атын жазып жүрген ба? Еще кейбір сіздер. Айди да бар шығар. Кеттік ал, достар, көрейік. Ана, бұрынғы лакация, новая обновленная версиясы вообще не. Басына оттяжка жасап үйренейік. Шықпайды ғой ешкім оттяжка жасайын десе. Кронс қосып отырады. Тип оттяжка кетті айтар. Сөйтеміз ғой деймін. First blood. First blood. Жасадым. Олар да не ма? Шилақ па адам сонда? Қырып шықты ғой анау кіріпті бәрін. Точно рейтинг. Или чё? Что там, ойнат пойду? Чё, кто тебе? Чё, кто тебе? А, вылкан, просто вылк. Баланс кейкен, вот это. Баланс. Не ламс.
Юмп аламыз. Бас киім аламыз. Грибы аламыз. Болды. Жазып отыр саған біреу. Басқа біреу. О, жүректер кетіп отыр ғой. Маған ба, тінараға ма? Саған шары. Балдарға жүрек жібермейді ғой, негізі. Опа! Конечно, Динара Нурчаны жатпайды бізде. Нурчаны қырады бәрі. Нурчаны вообще ол. First blood. First blood, Нурчаны. Қалып бұлай жеңіл. Қалып кетеміз. Біреудің өлтірген дабит етуге вообще желание жоқ. И өлтіреміз Кроностың арқасында. Ол Кроносты көрді, нервісі ұстап кетті деп ойлаймын мен. Нурчаны. СНС бірге ойнайықшы, бірге бір шығайықшы дейді екен. СНС 500 теңге, достар. Деп айттында мен және негізінде. Деп айтқанда жазылып тұр ғой, достар, бір бұрышта. Я, СНС қазір, бүкіл адаммен ойнап шығатын болсаң, чатта. Миллион жыл өтеді ғой, сол себепті бүкіл адаммен ойнай бермей ақ қояйық деп шештік. Бүкіл адаммен ойнай берсең ол дейтін не болады? Вечность, целый вечность, шарша бөлесің ғой. Қайда, ана адамдар неяқтан келе жатыр ма? Бұл көріп тұрмын, келе жатыр. Тұқпан қарсы, тұқпан қарсы. Басына тигізгенсің, басына тигізгенсің. Неяқта кетіп бара жатыр дейсің ғой, жан жақта кетіп бара жатыр дейсің ғой, тауып тұрасың. Өліп болды анау. Шеттен атып тастаған дейсің ғой, жігіттер, бағадан жоқ жігіттер. Деп лайнан барамызда. Артынан атайын десе бұл адам қайда кетіп қалды. Құлап тастады Динараны, достар. Құтқарып кете салайық онда. Ол граната лақтырды, қорқы гранат демейді. Бәк Динаран Кроносына кіріп аламыз да. Хоба дейміз да. Дабл кил. Сен аттай ақ қой, үйтіп қиналып не ағымай ақ қой, сәй мен өзім ата саламын. Қойсай ашы. Ютуберім қайтып жатыр, достар, бәрін содан сұрай өсеніздерге болады, білмейін сұрақтарыңыз болса. Дабан дейін алып аламыз. Үджон дейін алып аламыз. Мен де не оқып қалдым да? Ну, құт. Дауыз. Құт дауыз, құтын болып көткен еді, дұрсам білем. Кеттік, достар! Рәсетеміз, дұрсы мен сүйтін дауызпен. Білей, нормай сәп тұрмай, нормай сәп тұрмай. Мен жаңа не, дұғыстылық алған сияқты емін, қайық тастық бөттім? Қашын тастық көткен мен оң? Байқамай дағам бұл. Давайте, жөнде болайды, бірайнамыз. Все, болт кеттік, дұғыстылықы керек болады. Мен дұғыстылықымен ойна берем бір. Я нуптармен ойнаватыр, вообще нуптармен ойнаватыр. Жоска нуптармен ойнаватыр. Білмем, я бекен, менің рангым вообще төмен болған соң ба? Соған қараға, менің рангым вообще төмен сақты Дағы шық бетті анау. Хоба, демізді қазір бұл айнамарамызда. Арттарынан атып өлтіреміз. Quattery kill. Quattery kill жасады өлтіреміз. Бесит па? Қайтет, қайтет бесит. Кән тұрнағын көрсетші. Тұрнағын қалай, достар, маникюрім қалай, айтыңыздар. Манико, маника, так. Динара маник бара, так. Базар өне 9 кил жасап тастаған. 2-2 өнесін жоға. Вообще ойнамағансың ғой. 2-2 режим қосса я, дерзкі болатын еді. Бар ғой, ультиматум бар ғой. Қойш, 2-2 өнесін. Кремза новый режим өнеміз де, давай. Давай, көрікті. 2-2 режим бар. Ультиматум деген қойш, бұл рейтинг дегенге кірш. Қойш. Шетке өт. На жақта ма? Аха. Ультиматум тұрға, нау. Нау. Ультиматум, нью, давай көрейік. Тек кән дуа ма, болды ма, старт. Ой, мынау, не жерден ба, әлі қай жерден екен, вообще. Мен шетте зайын шық болған жақсы көрем дейді. Не бұл жерді ала берем, өлі бой қаруды.
жоғалтып қалдым ба? Біреу айтты. Мен іште тығылып тұр. Мен қорқып, менде дауыс реально тупик болды. Но наушник же ема, құрыды. Лен, ноут жақтан ба? Еще жаңа пропуск болды ғой. Так, достар, двухстолка мен ноу режим бірінші ойнап көрмей, если честно. Вообще бірінші көрді. Ну, қойшы ана. Екеуі де. Ойбай, біреу мен өлтіп қақтан. Сол ғана нормально ойнайды. Всегда не жерлерде жүреді. Зажим шықо. Зажим шықо, Динара, зажим шықо. Все, я тоже буду зажимать. Дусоқ, мен өлтіп әлдіңді шықо. Көрет кәс. Тағы не бар екен бұл жақта? Қызық режим негізе бұлай, екі екі затты, Динара екеуміз ақ, ойнамыз дейсің ғой. Дуксолка жақсы ғой? Екеу де на жақта. Қапыс азақ екен ана. Екінші зажым шық дейтін бізде, как сегіда бір түрлі жерлерде жүреді. Ананың ішінде ғой. Бізде зажимать етеміз, а так бізде зажимать ете аламыз. Қалай нау режим сіздерге ұнады ма, достар? Жалпы GTA 5 дейді ма? Леха, ай, брат, ай, да. Ай, да, атырма. Но не, надо ослепушка ма? Фтю. Сода дүрсе қыпсы кете ма? Типа сонды бір нәрселер, оларына сол жақтан келе жатыр, мен білем. Все, біреу қалды, біреу ана жерде, как сегіда өзінің орнында. ХП толтырамыз, достар. Келмейді. Давай, давай, сөйтеп. Хойо! Динара өз ағайып сөйтіп тұрсын ғой. Әбазыр жығы? СНС қойды? Екі-екі СНС қойды? Ты че, достар? Тек. Не ұнады деп отыр? Образ. Қалайсың, маған ұнады дейді на екі-екі режим. Екі-екі режим. Қалай режим үшінмен де мұқты олды ма, өздерің оларын тәке кетті. Я че так, біреулерге ұнапты, біреулерді білмейм. Ааа, выстрел в голову. Ой-ой, нау, сен өлдіріп тұсады ма десе. Сен өліп атыр екенсің ғой. Екеу жабылып өлтірді ғой мені. Жабылмаймыз, достар, жабылуға болмайды. Так, 5000 алмас бар ма сенде, маған алок бар болса, маған жіберші өтініс дейді. Менде 5 алмас бар, жігіттер. Алмас жоқ менде. 5000 алмас емес, 5 алмас ғой менде. Оң жақтан келесіңдер, может. Ой! Қол ма дейтін, стена алам ба деп ойласам, стена емес басқан әрте. Бұяқта еші стена жоқ, ә? Туатындар ғана береді, ә? Е? Сатып аламайсың, ә? Жоқ-жоқ стена өздерінен екі. Аха, елкі оңын. Тактикалар ба, тип бәсе өздерін жын Динара лайпас бөйік. Ақа өздерін бір түрлі тактикалар бар әдер. Қап өзбек ады. Бірнесе істеші, давай стена қолдан, қолдан ба. Бірге бір қалдың ба. Е, ана артынан келатыр, артынан келатыр, кірп көтіне қа. Сесе, молодец Динара, ән бұл көрмей. Йо-майо, түбе көтесе не ақы көтерілмейді. Кен дұрс Секір түскенде сенің отдачың өзгеріп бітеді. Сол себепті... Неқті стен сатып алмайсын, не? Екі стенасы беріледі, ә? Дайындақ бойы күші жаңа стен қоям деп атым да? Вообще бұтшы бұл өлпі. Бәше төбеге шықпау керек. Зажим шықтерін аяқтарынан атысадым. Езек қызық қана? Бәп және ұрып қан? Давай, вообще отылмайын деп тұрып қойнақты. Дерзкий режим, он адам видео түсіру керек қой, Динара. А? Түсірейік. Давай. Өңшен зажым шықтерге іздеседім. Тұқта енді жаңағы Мадара деген мен ранг отряд ойна жүрек бір рет. Мадара? Тұқта қазір мен саған атын айтам, нақтан кіре салайын. Окей, ұшки декон айка. Қызы. FF атым Мадара. Қызы хештек Мадара ма? Давай, көрекші нерге жазы берсен болады ғой, ә? Қызы... Қызы, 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 үлкен. Ой, бұлай ма? Қызы,
Хэштег мөлкен. Мадара. Мадара. А, 30 күн бұрын кірген ғой. Точно сол болса егер. Давай кетті ғой қабыл дайын дегенше. Сүйіктілерін енді солай қойдым білмеймін. Иә, ID жазып жібермедің одан қайтып брат. Давай готов. ID жазыңдар достар, ат керек емес. Давай билетші, билетші, билетші деймін. Билетші. Ай! Енді үйлен деп отыр еді. Тема, тема. Кеттік, давай удачи тілеңіздер. Біз Динара екеуміз қазір ойнаймыз. XM? Где XM? XM-а нету. Жаңа XM-мен ойнадық па? Қазір жоқ, енді сенде XM ба? Жоқ. Көріп тұрмын, екеуі де неяқтан келеді, қатты ойын сияқты, олар ұшып келе жатыр ғой. А, мен біреуін өлтірдім ғой. Бәсе неғып қимылдамай қалды экран деп қоям. Оказывается, жүріп қапты ғой. Дерзко, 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 дерзко. Давай, давай, давай. Сразу стенаны қойып дайындап отырайық достар. Стена керек, қалғаны керек емес бізге. Вообще, мынау сәл басқа салау малакация, тек қана жерде жүреді екенсің. Крисовать ету керек, бірақ та крисовать ету керек. Біреу ақ пен қайшын, біреу ақ. Крисамыз, ә, Динара, крисамыз. Екі кел бар, аналар нормально ойнайды, негізі ұшып рашты етіп жүр ғой, көрдің ба, байқадың ба? Байқадым, байқадым. Басың шайқадың ба? Басын шайқа, басын шайқа, ты чего, Динара? Басын шайқа, это важно, это важно. Яқтан келеді. Көріп тұрмын. Екіншісі де жақтан барады. Артынан барам. Ойбай, стена қайсы? Қандай стена? Мынандай уақытта шеркен тұрмын ғой. Сонымен өлтіріп тұрдың ба? Стена ойнана жоқ. Білмеймін, сен өлтірдің ғой. Мен өлтірген жоқ, сен өлтірдің сонымен білесің ба? Жаңағы лақтырғанмен иә, мен өшіп түскен жоқ, бірақ оқып дейді. Динара айра, Динара машин, Динара тащыр. Сенан дайындап қойсай, сенан орнына басқанда шығып барады. Лақтырып жүру керек, мынаны қыпыз қаяқтан келеді, бірмен неяқтан дасыл еп ұшқан, неяқа дейтін. Мынандай бәрін лақтырып, басына лақтырып тұсау керек, құшыдан кейін сістемін алып жүр. Тигзамайты! Уа, артында, артында, артында! Динара, хелп ми болдың ғой. Эх! Чо там? Бірақ жат айналып алды ғой. Чо там, Динара, не өліп кетті? Айырып кеттік қой, ақ екеуміз де қатты ойнайды екенбіз ғой. Сен бәрін құрып отырсың ғой? Жалғыз өзім. Келе жатыр міне. Мияқта. Ананы мен өлтірдім шынынан сен өлтірдім. Не үшін тез өліп жатқан білесің ба, өйткені бірайнер жақ сол жүзі басына басын. Бар ма? Айтпайсың ба бар деп броня? Динараның аккаунты прокачаны, вот жанады ғой, ойбай. Маған прокачка жатқа дейді. Жаны бар. Біздің екінші прокачкамыз не болды? Екінші прокачка скоро, құдай қаласа. Жаңағы. Біз Москвадан кейіннен кейін болады екінші прокачка. Мадара қабылдады мыңыр Мадара кірді. Қызы Мадара, ол прикольно. 30 күн көріп кірмей. 30 күн кірмей кіре салды, ха-ха-ха, сөйтті. Қызыға. Пригласи. Ранг отряда қоямыз достар. Ранг отряд гол рейтинг по кто был дейтін. Мадараны пригласить етеміз. Тағы да кімді пригласить етеміз? МК Крема. Давай, мен, короче, Мадаран шақырдым мені. Так. МК Мадара бос емес, ол чат қарап отырау дейм сата. Хочешь вступить? Давай, давай, Кармен. Все, о-о-о-о. СНС Мадара, қызы Мадара кірді, короче, екі Мадаран қосып алдық та. Давай, Мадаралар біріміз бірге, бәріміз біріміз үшін. Мына сол жағында Мадаран скиндерс келген еді. Аха. Джон Уик болатын, оң жағында Мадара как будто бір тас жер сияқты екеуміз. Менікі вообще енді аяғың бар саяқ. Дем ая. Аяғ. Соска ғой, аяғы ма? Қыздардың аяғы сияқты. Ё-моё, достар, аяғы. Так, что там, чат не отыр? Сіздерге анау гильдияға проверка өткенде лақтырып жатыр едіңіз, қымбат болып жатыр ау деймін иә подписчиктерге. Скилл тест түсірші дейді. Прокачкаға қалай қатысады? Прокачка өтіп кеткен, уже таңдап қойғанбыз. Давно. Біріншісін жасап та тастадық қой же. Екіншісі бар. Как она есть. Бала сияқтысың сен иә, Динара. Қана ес, анау, анау, бретті анау, машинада отырып айтқан сөзді.
А? Па, о. Не, не айттың деп білмей атсың. Аяғын бастың ғой, қосын ба, ауырттың ғой. Ема. Маған кішірек бер екен ғой. Саған береді де, Тония маған соң. Так, мына жақта ешкім жоқ па не? Бәрі басқа жақтан келемін. Ой, подписчиктер дейді. А, келді, келді. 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 Так, достар, давай басқа бір. Оу! Оу! Мен тек замай атырмын, өлмейді емес. Вообще тек замай атырмын. Жабысы батып атырмын. Гоу, бірде екі лайк дейді. Дұрыс айтасың, давай. Бірде екі лайк басып тастайық. 1200 лайк қоқсасын айтқанда. Бірде екі лайк. Наналамен, юмпаламен. Енді қатып атырмын. Енді сен де ма? Тақпа YouTube-та ма? Инстаграмға әйлейді. А, білмейм енді өзің көр. Көбіру ағамыздан. Зади! Ол сүйте ма? Подписчик жиналса аша ма? Те ма ғой. Так, біздің бір мадары кетті уже. Қарсыластар осал емес сияқты. Қарсыластар мощный сияқты. Қарсыластар осал емес сияқты. Қарсыластар осал емес сияқты. Браво, құтын қосты. Ол қарсыластарын страшны дейін. Енді бәрі тұрды. Рашқа жұпынға жетті. Қалды, қалды. Динара деп не деп атыр? Динара? Мадияр? Қандай мадияр? Қандай мадияр? Дейші деп атыр ол. Мадияр демейді ол. Чипа неге ақша көп дейді. Чит емес достар өз сондай. Степный орел мен қазір хэдшот қоямыз. Донатер ғой Динара. Страшный донатер ғой. Конечно. Е. Динараның артынан жүріп шығып қалай ойнайды екен. Динараның артынан жүріп ойнаған вообще қызық емес. Неге қызық болады дегенде артынан жүріп. Айтшы. Кроностың бір толмайды ғой, бір толмайды ғой Кронос. Че? Бәріміз бір гранатадан өліп қалдық қой. Келеді артына. Кронос қос. Базар жоқ, подписчиктер вообще ойнай алмайды екен. Нормально ойнап отырмайды көрейік шыққан. Мадараның біреуі нормально ойнап жатыр. Давайте достар, XM8 да лайк, и бір стен алайық, и броняға ақша жетпей қалғандар сайттан алғыр. Енді екі стен аламыз, броняның орнына енді стенаны әдемілеп тұрып үнемді қолданатын боламыз. Мадара бізде ремикстегі мадара жақсы ойнап жатыр, жаңағы донат жерген мадара жай ойнап жатыр. Красавчик, нормально, нормально, ұтамыз қазір. 0 килл ғой сенде екеуіңде, дикунай. Дикунай, ойна, давай. Тактикамен ойнаймын достар, қараңыздар, крисовать етіп жүріп отырып кетемін. Крисуем деп. Мына бәрі оң жақтан келе жатыр. Пожалуйста, құтқарыңдар. Пожалуйста, құтқарыңдар. Ойбай ай! Читерлер ғой бәрі. Енді нормально ойнайын деп жатыр ем. Дерзкий граната ұшып келді ғой. Йоу, вообще гранатамен добить етіп жатыр бізді. Сен ғана қалдың. Давай, Диконай. Давай, Диконайды қарайықшы, не істеп жатыр екен. Диконай дейтін өзінің орнында. Давай, Динара, хэтчан, делай по-братски, по-братски. Бәр саған келді. Дабл кил. Олар полный төртеу де тірі еще хухры мухры емес. Бәр дерзкий ойнай. О, сен көрді. Блин, не повезло,
Соо, не неқта тұрсаң, аяқтан сырттан атып ішке кірсең, іште біреу тұр дейсің ғой. Давай. Зажимать ететін бір нәрсе алу керек. Браня, тез ұрып қалмайтын. Жынға тигенде қалай тиді ол? Жұртқа тиді. Так, достар, давайте құраттан арнаға тіркеліп, Динараның инстаграмына жазылып отырыңыздар. Динараның инстаграмында новостилар өте көп. Жаңа Москва жайлы сол жақта жазылып тұр, если че. Соны көрсеңіздер болады, мен жақтан көріп тұрмын, біреудің басы келіп жатты. Нерден шуға ұрып тұрмын, кәхет қояды ғой, бұл жерге шықсаң болшы. Білемін ғой мен. Менің басына бір рет тиіп кетсе болады ғой. Дабит, дабит, кил керек маған, кил керек. Осы жолы ұту керек. Толтырамыз Кронусымызды тұрып алып. Кронус құтқармай ма не бұлда? Брин, андалар лақтыратын затын бәрін лақтырып ше. Екеуі де іште ма? Так, достар. Брин, граната. Сайтан алғыр, ғой сайтан алғыр. Біреуін көріп тұр, мен тұр. Біреу оны төбеде тұр. Стена ғой ол. Де базарда ғана үйе бар, қатты үйде мойындай. Базар үнет, базар үнет. Все, оттық. Хотя бы тұрғызым мадара. Отырып тұрып, рахмет айтылатыр, отырып тұру деген ұзнайсыз, рахмет айту деген сөз ғой. Осы ойнайын бірден айтам ға. Не ол? Айтшы. Сол инстаграм тұрғызшы. Қорт ашамыз, достар, қазір күтетіңіз отауда. Қалай не үшін көресіп отау. Окей. Бізде стрим болып отқанда 56 минут болып тұр, уже почти 1 сағат. Иә, 1 сағат өтіп те кетті. Сөйлеп отыр. Әні міне деп отқанша. Нажақ өзгеріп кеткен ба? А? Нажақ өзгеріп кеткен ба? Өзгеріп кеткен ғой? Сөйлеп өзгеріп кеткен не? Мындай емес еді ғой. Бұндай емес еді, достар. Өліп отыр олар, ә, растетек үстер үш кеттік. Не біздікілер кейде қатты ойнап кетеді, кейде ойнай алмай кетеді. Өлтіреміз, толтырамыз. Бір адам қалды, давай, Динара. Четко олар, чет арасылап бұқастық бетті, өдім соған қарағанда ше. Все отыр отыр қой деп. Ана секіріп кетті өзімен өзі аняққа қарай. Көрдің ғой саған жерден. Деп тема секіріп барады. Бәрібір өлем деп та. Бізге кил қылғысы келмеді ғой, ә? Нұрченел аға сет мықты дейді. Конечно, братан, ты че? А? Дерзкий сет қой. Қарасай, братан. Сет, бұндай сет вообще ешкімде жоқ шығар, үйсіп жүру керек қой сет деген. Емае, бүгінгі видеодан көрдіңіздер ма осындай сет? Че, бір нәрсе. А, дустолка ма? Қай жақтан шығады адамдар, достар? Былай қарап қояйық. На тебе, секіреміз, хпымыз вообще азақ қалды, сол үшін толтырамыз. АВМ, екі АВМ ұстап алған, қазір тұрғызамыз, братан, құрттан. Не істек бөтті, қалай-қалай тұрғыз ғой. Опа, тағы біреуін қоямын. Тұрғызбай, мен емес қанау, не істеп атыр анау? Қой, не ап тұрғызбайды анау, өші, екі өмін, өші, ойнамайым, өл қайтып бұрған, мен тұрғанын, бәрін өлтіп сайтым ғой, өші өл. Сен не қолға тұрғызбай ма сұмай ақ? Құтқарым ақ қойым. Чатер. Мистерчик. Ой, да еще башню. Парс.
Анау болды жоқ, жақсы айтты. Ұтылдық, екі кони беру керек негізше. Ультиматум кеттік. Короче, достар, қазір Инстаграмда қарайын. Қазір Инстаграмда қанша подписчик көрейінші. Мен шығарып қойын да не қайда? Қоптан көрейік та. Инстаграм. Статистикадан. Инстаграм. О, золото бәрі көтерілді. 22634 подписчигім бар екен менің. Ровно 20... Қанша? 200 подписчик сайын ашайық, а? Онда примерно 22834 болған кезде бір комп ташамыз. Міне. 22634... Короче, айта берейік, 800 болған кезде комп ташамыз. Короче, мынау саны 8 болған кезде. О, маған донат келді, қара. Бека 25 рубль. Жазма. Дым жазыпты. Рахмет, Бека 25 рубльға. Так, жаңағын қарайынды. Нені? Мені сенімен СНС ойтын адам шықты, СНС қазір. Қазір мен комп ташып берем. Бірінші... Қосылшы, давай, друзьяға. Давайте, достар. Друзьяға қосыл лайк. 273 672 42 75. Поясақа бар. Біздің друзьямызға, біздің всегда ойнайтын подписчигіміз. Онымызға сені сен сомен. Короче, достар, астында описанияда Инстаграм парақшама тіркеліп, 22800-ге жеткізген кезде біз бір комп ташамыз. Вообще, любой адам қатыса алады, ойнасыңдар болады сол кезде. Өзім аша берейін ба? Сен бар болса аша бер. Мен құрту керек, құртатын жер жоқ. Құрта. Тек қана сандар, е? Аха. Бәсе. Қанша сенде? Компта? Компта. Қала битва отрядов, қоя битва отрядов, е? Аха, битва отрядов. 20, 120? Е. Так, раунд көбейтесің ба? Средний на ойасын ба? Запасы, да, е? Аха, раунд. Тұрайсын ұста? Жоқ, азық қолады. 11 тұрайсын қатай. Еще был, да, кетіп подтвердить. ГДС Алинур шақыр. Алинур мен СНС кетейін деп атырмын, достар. Алдында бір рет кеткен де шығармын, может, әлі әшін ранг отряд ойнадық па? Арғы ет қалсам, әлі өзім ауысайын ба? Өзім ауысайын, я. Ауысты. Ауысты ма. Все, кеттік, старт, эдишн. Бастаймыз, достар. СНС. Я. Достар, сіздер құрытпай менің Инстаграм парақшама тіркеліңіздер. Осы сан 6 дегені 8-ге өзгерген кезде бір комп ашамын. Инстаграм парақшам описанияда тұр. Ссылкаға бас қосыңыздар, менің Инстаграмыма сразу кіреді. Подписаться деген кнопкам басу арқылы сіздер тіркеле аласыздар. Ал бізде пайды СНС кетіп атыр ғой. Бұл жақта дигл мигл шмигл ғой, а? Айтпесе подписчиктер білесің. Ау, бірақ рет басу керек. Биту керек. Сашинч. Бот. Білеміз ғой сіздер. Білеміз ғой. Сашинч. Бот. Мач. Мот. Әйтір. Нормально ойнап отсаң да. Қара. Хуя. Е, бой. Молодец. Сапалақ, дубл сапалақ. Дималу деген жоқ, о. Дималу деген это не для меня, о. Сен тез ал, керек нәрсе. Не керек маған? Дым керек емес. Дым керек емес. Мен тұрамда хедшот қоямын маған. Диглдан басқа дым керек емес қой. Ал достар, осын лайк басыңыздар енді. Мен кірдім, дейді, бұра кринш, дейді, құрамайсың, бұра құрамайсың, бізде дейтін, вообще неқті донатерлер қазір қаптайын деп тұрған, ой сен істенген, е? Е, бұстар. Молодец, дейді, конечно, алдан қиуатқан подписчиктер. Анерді жазуды көрем ұрыққандар. СНС 500 ранг отрядым, 100 бірдеңе деген сияқты. Сол жақтан Каспиға немесе отырып бір нәрсе отырып. Короче, немесе киви кафе қалқысыңыздар болады. Және донат лақтырып жатқан кезде міндетті түрде описанияға, описания деген сообщенияға өздеріңізді жазып кетуді ұмытпаймыз. Иә. Егер қазір бір тема ойын құрастырып, қалай болады?
Не сделает. Негізі. Так, блин, менде жёстко потный сәйкес жатыр. Давайте, достар, о, бізде 740 адам қарап отыр екен. 740 адам құрытқанша лайк басып кеткіңіздер. Ал бізде үшінші өзіміздің кезекті раундымыз басталып отыр. Сол себепті бранжелет алайық құрсын. Ол да керек зат, достар. Е, нақты мынау не, мынау ма орнына осын аламыз а? Осын аламыз ғой, а? СКС-ның орнына. Так, кетсетін. Дос дейеске оның бұрынғы заманский қару ғой а бұл? Неғақ Free Fire-ға бұрынғы заманский қарулар давай тететін болған? Так, бір абына өтетіп көремізді, неғақта не болып атыр екен? 22-де 6 болып атыр. Қаз, 22-де 6. Динаран инстаграмда әлі әдім жоқ. Исенес. Бірақ рет ату керек деді. Во, көрмаған кет барсын қасай. Уя! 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 Ча! Уя! Ча! Брус Ли, момент достар, если что, между прочим. Уя! Постанату говорю, как так. Уча! Брус Ли! First blood. Дәрс көнемесін. Это какая-то фаул! Шенмана, шенмана! Оли, шенмана! Нет, он с меня окулется. Йо-йо! Диди, өзіңіз тастаңшысыз ба ойналым келеді деп бір подписчикіміз жазыпты. Мақтана берме дейді. Көп мақтанған тойдаласырама. Опа, нормально, чат. Басна уата кайдадан. Чат дейді, нормально. Я чё там, братан, салам алейкум, чё там? Оо, мен саған, ой, бай, братан, ты чё? Дәрске ойнап қоясың. О, неяқтан келем дейм он. Сені қоймаймын, сені келемін. Сені қоймасам өлемін мен. Одан қыпылдырайын қосын. Қыпылдыру керек. Обязательно. Чон. А, келатыр неяқта. Хуйо! Бізде дейтін. Неяқтан келетіндерді қазір басынан атамыз, достар. Бір раунд бермей атырмын. Бір раунд беріп қой көрек. Ят болды бізде дана атлақтырып. Соншама ойнап атыр. Неяқтан келе жатып барамыз. Басынайшын айдаладан хэдшот жібереміз ғой. Так, дерзкий 4-0 валватор. Бот нұр ченел ешақ дейді. Өзің сондай. Мәссаған. Қалай жазасындар мен түсінбеймін. Мен ренжіткілерің келе ма. Түсінбеймін. Жасамаймын сіздерің келесі деп қойдыңыз. Өздерінен көрсін еш жазады. Не ап істерім жасап отырмын? Не ап жасап отырмын? Не ап жасап отырмын? Иди, 750 адам қарап отыр бізде. Так, ты чё? 750 адам. Ай, финал там, мен сені жақсы көремін деді. Мен де сені жақсы көремін деп өтірік ойдан сапшыны шығарып оқып отырам ғой деймін. Айтса, ату барлықтарыңыз дейді нанияқта. Ешақ, мешақ, мал, шымал, фал. Жүрелі ғой, түсінбеймін. Ей, чөз, не. Не мақсат үйтті жасында айтмаршы, вообще түсінбеймін да. Біреу бірнәрсе дейді ма сендерге, біз сендерге арнайы стрим жасап отырсақ, сал сендер болса ешақ, мешақ, шымешақ деп отырсыңдар вообще. Реально ғой, түсінбеймін да, не керек деймін да. Шымешақ демендер иә. Біреу бірнәрсе дейді ма сендерге, достар, айтыңдаршы. Соны айтамын қос. Біреу бірнәрсе дейді ма, әкең жаман деді ма, шешең жаман деді ма. Өздеріңіз ойнап отырға шейін топ тыныш отырып стрим жасап отырып қараңыздар подписчиктермен. Өзімізде деді ма? Вообще. Оны ақты жұқпат пешіп. Қатты көтерем мен. Сол әдетті қойу керек. Басқа қатты көтерем. Вообще қатты көтерем.
Ол да қапысын толтыру. Ол мен зона мен өлтірейін деп адам, сен деп адам, мен үшін бәдім. Ол вәші стенада қоймайды екен, не? Отырып екі сағат қояды екен. Уау! Көлкім келіп кетті. Қалайсыздар дейді. Айдос топ дейді. Айдос деген мощный дейді. Чо, Айдос кім ойнап отыр қазір біз? Білмеймін достар, йоқылымы, чо-то вообще менің оттяжкамды көрдіңіздер. Не деген оттяжка? Бүйтіп тұрамын да. Бүйтем бо, онда оттяжка менен басқа ешкім істемейді, білесіздер ма? Ортаға аккаунт қоямыз дейді сені сөйлеп. Аккаунтын алып аламыз ба, Динара? Зачем, бра? Ол бермейді бәрібір, мен білемін ғой. Жоқ болып кетеді аккаунт беретін кезде. Так, может, мен очистка жасап алайын, бүйтіп жатып қойып кетті ғой. Все болды. Кәне, бір эмоция жасап алайын. На всякий случай. Везение болсын да, достар. Опа. О, келе тұрмын, келе тұрмын, келе тұрмын. Сен слегка жасау керек екен ғой, менікі дейтін дайсың фантастиш қой оттяжкам. Сен слегка менше көтеру керек, өткізу керек қой. Ал мен дейтін топ аға дейді. Ой, конечно, кім гей дейді. Білмеймін кім гей екен, гей табылып жатыр ма не мына жақта. Чаттан гей табылып жатыр. Әли өзіне гей іздеп жатыр ма. Кім гей дейді ғой мынақта, білмеймін чаттан гей табылып жатқан сияқты ғой. Братан, біздің арамызда гей жоқ, басқа стримге кіре берсең болады. Сондай ма? Сондай ғой, жоқ біздің арамызда. Білмеймін енді, может барымыз бар жар. Ешкімге ешнәрсе обещать ете алмаймыз. Ой, мен не демешкісің, түсінбе. Сен не істеп жатсың, бірдеме бірнәрсе ойнап жатсың ба? Жоқ, подписчигіме не жасадым, жұлдыздарын қабылдадым. Жаттам, жаттам. Давай! Давай, шық, братан, шық! Оу, басына чөткай кетті, көрі бұран кетті, бояқ. Достар, мені көріңіздер ма, SNS-ті мен оттым. Бір-бір оқтан аттым, екі оқ жіберген жоқпын, екі оқ жіберген жоқпын. Как обычно, SNS-тің правиласы мен ойдадым, но бірақ қателіктер кетті, SNS-ті қай жерде кездесетін білмейді екен мен. Кейбір SNS сонда кездесетін жерлер бар екен, ғой, прямой, напролом қатын жерлер ше. Мен ондай жерлерді білмеймін, бірақ нормально атысын деп ойлаймын, топ, нұрченел, аға, ой, рахмет, ой, рахмет, чё-то бәрі, норм, брат, топ дейді, ой, чё-то бәрі мақтап кетті ғой. Воқтамаңдар. Красавчик. Ой, үстіңдерші жаңадан бері, ой, кетім стрим жасай мен, күрнеге болды. Так, Динара. Чё, дуо? Анда не ма? Ультиматум. А, едік ті? Құрау тұқан сәмін, сол режим ұнақ болды маған. Мәм, ғара, кронсын аяғын қарасын. Йомай, Динара, завидуй, ғымна аяқ түсен вообще. Я қарасын. Подписчигіміз қосылды, рейтинг ойнек. Рейтинг ойнеміз ба? Мен ойнақсы келіп қанда. Давай! Оу, гүлсила отыр. Мен директорының подписчигіма. Оу, сендер вообще махабатизация боласындар, ойнақты. Мен машинам бар, Динара. Көрін ба, так. Эй! Ну, тұрсың көріп қойдың мен кронстың қара-қара-қара-қара-қара-қара-қара-қара. Хоба! Пүштірілмеген екен десең, е? Тағы да бір шақырсайды, но кезет мадаралан ма, жаңа данат жерген кезет мадаралан шақырсайды, е? Бұл? А, бұл ма, толып бөтті ма? Ше-ше-ше-ше-ше. Ал, кеттің достар бастайын деп ватырмыз. Тағы жүрінге батыр ма? Көресің бәе? Көресің. Сен атып атыр, бітеп атып, бергеліп, қайсы атып атыр? Қайсы? Микон тебем қарам. Ойша! Ош! Құқтан мен тебем. Мені подписчик деп атыр, на саған, на саған, на! Әрті бәрім сияқты, әмі тұзысып
Ага, окойш. Ана топ баласын. Атсай тагысын. Атсай курсун достор, бу мая бир контент көрсөтөмүз подписчиктерге. Аа, атсай сапны аламыз. Я, то веди адисын. Так, хп на минимум, ой, без хп жоқ қой. Опа! Что, Маня? Давай. Все. Все, хасамс. First blood. Все, менде бір килл бар, ең кереметті. Адача деген көйіп кеткен ба кейбір қаруларда, чотта бұл жақта бір нәрсе өзгерткен. Я обновадан кейін, а? Обновадан кейін, негізі достар автоматтың характеристикаларын өзгерте ма? Тіпті кейбір аружар бұрынғыда атпайтын болып қалған ба? Мынау жатыр ма? Жатыр ма? Бұл не ғой? Өлтіру керек қой бұны. Төбелес болып жатыр мына жақта. Давайте, достар, тез. Неге инстаграмға тіркеліп комта ойнаймыз. Тіркелсеңіздер. Давай мен яқтан автомат алып алайын. Фама сала салайын. Ақша құртпай, бас киім ала салайын. Так, міне, достар, қара, 22-де 6 болып тұр екен. Обновить етеміз. Сол сезге дүйген кезде комта ашамыз, достар. 22-де 6 әлі 647, 22647 болған тұр екен. 22800 болған кезде біз бастаймыз. 647 екен. Білмеймін, жаңын жақын әтілім шықты. Дәм жам, дәрін жерім, бәдім, бүм, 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 бәрі бірім, ғадым, дүм, ғам, бүм, бәрін, Лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай. Аналардың бәрі крысовать етіп атыр ма, не істеп атыр. Жоқ емес, олар мен өлтіріп жүр ғой, неяқта білесің бе сен соны? Сен оны білесің. О, қара. Ранк отряд дейді, Тикунай. Жерді. Саған. Төбелес дей ма? Ой, бұл, нау, кө, дегі дегенде компе ойнау отыр ма? Мхм. Все, отыр. Че происходит? Комикол, а? Бастайын алдырған жақсы көре ма? Несі бар бастайын алдыр? Тұныш, өзіміздің басымыз айналып жүр. На, не сұнап тұр ма ана аватарын? Хан дегенің достар. Мен сіздер жақсы көрем, мен. Бізде сендер жақсы көрем. Гүлсейл аватар, қара гүлсейл аватар. Гүлсейл аватар кинараға. Өзгек пен бекалық. Пәріске ма? Менің сүйкімді подписчигім. Так, бізде достар көр. Мені қара 647 етін жаңа. 647 қара, я? Кабынай тетем көрем ба? Қанша адам инстаграмға тіркелді. Давай. 651 көрдім ба? Тіркелі аватар бәрі. Красавчик. Давайте, достар, тез. 800-ге жетістайық. Содан комптан ойнаймыз. Комптан отқа адамға. Может, ваучер жерден. Не обещаю, конечно. Ничего не обещает, Динара, өйткен обещает. Просто комната ашам, сіздерге қызық болу үшін бол. Просто ойнайсың, дәрі болып десей. Никакой ваучер, мол, не знаю. Так, достар, бетіміздің бәрі сүртіп алайықшы, бетіміздің бәрі бір түрлі оқып отты айтты сен. Немене? Дейді неқта біреу. Семене. Ба, дейді біреу неқта. Алт дейді. Өзің сондай, братан, өзің сондай. По-любому топ дейді. Конечно, братан, ты чё? Всегда топ қо, бізде всегда. Кронус бар. Кронусты қолданса болады. Сол себепті қорқпай рашт ете берсе болады. Ха-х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 а
Да, конца добить этот через один ад, потесно он один кому это достаточно добить этот достаточно. Не автобрюдит сикер, видим, что он сикер, вайкер, бернести степжер, луниром гурзетов. Все новые, вот оно. Артман, отпастать пинараона. Так, хапом солдатам. Но крыша до самого салата, что он выпустил, знаешь? Все, молодцы, молодцы. Динара трипл кой засада. Мен бір кой засадым, қалған бәрін сен өлтірдім кемен бар. Өзі дағы ойнаймыз ғой. Конечно. Трипл кой. Красапчик. Өзі сонда. Өзі сонда емес де. Бізде сонда е? Сонда е, тики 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 пасада тики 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 пасада. Инстаграмға тіркелеміз, достар, давай. Я, достар, инстаграмға тіркелеміз. Так что ертерек тіркеліп, деп қойыңыздар бәрін. Инстаграмда еще новостилар бар, смело қарап отырып көре беріңіздер. Бірінші инстаграмға шығады, достар, историям, история, шмистория қарап отқыламыз кетті. Сияқтан көріле бересіздер, стрим болайын деп отырсады, Москвада, я. Москваға барайын деп отырып, сонда бәрін инстаграмға салайын деп отырып, сонда инстаграм. Так, а потом трамс, а потом ты сделал вообще. Я, а ты не выполнял. Что, лось? Что тебе лось? А ты чем подхаиваешь все? Чем хорош, желание же реально. Дэ, ой, давай там дэ. Харш, мен, Динара, ё-моё, Динара. Ясно с тобой, дико ходим, когда дико харат. Всем подписчикам харат меня. Всем подписчик, мем подписчик, мем подписчик, без мем подписчик. Всем. Чего сила? Кажется, тимба сила. Комната, какая греда, комната, а инстаграм батарея. Мощь, мумба. Мощь, мумба, Динара, хорошо. Зверский лайк, что ли? Сик, ты для сик, мда подписчик, тире. Ал. Инстаграм қатыркеніздер, описанияда тұр инстаграм. Я, міне достар, 22000 қазір 600 болып тұр, өздеріңіз көріп тұрғанда 22651 қазір абонавит етеміз, қанша болатын көреміз. 22655, 51 етін жаңа 55, дерзкі, е, конечно. Давайте тіркеніздер, я. Оның бәрі результаты үшін бұл. Луду, дорогие, тіркелген, я. По-братски, ой, я хотел отрым. Каз Фамос мен шап, Фамос, имба, о? Фрошту. Мим, бэл, мим, кайдай. Атсы ватыр, ой, атсы ватыр, ой, на жақта бір төбедегі бұл мен. Эй, Фамос реально имба, я? Фамос реально имба, я? Имба, муш! Блин! Фамас, муш, я молодым был бы. Я люблю фам, бис, любишь там, бис, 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 эй, сайонара, бой! Ой-ой-ой! Оу-е! Алтана, бис, сайонара, детка, смотри. Сайонара, бой! Еке, еке, ма? Еке, еке, режим, он отмаган. Чухтяга, брат, кисим, бахтырган, ой, нех, давай, я не против войны, за войной берик, достар. Так что? Нур бомба. Бомба, моми, блин. Джизапсика. Джизапсика. Толстосника. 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 Может добить, может добить. Зенерфайр W ниндай бар, тура көрдің ба? Қойсы сонда бар мен сенде? Зенерфайр W. Мен никнейм мен біреу ашылыпты, примерно менің ярый фанатым сияқты ол, достар. Так, бастаймыз ба, анау кан қабылдайық тақтай көрді. Қабылдадың ба, нау, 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 нау. Да, хантер. Так, шақырай ендеше. Блокировать десей. Блокер, давай, блокер, давай, блокер, блокер, давай, блокер, давай, блокер, давай.
приглашит мені. Ханте. Пробы бір нәрсе деген ғой. Сол базар жоғын ішін жақтан төрт. Осындай скинмен жүретіндер базар жоғын. Так көрпейк. 655. Кан Инстаграмда бізде, нока жит осы. 660 атак. Давайте тесте сіркеліп 800-ге жеткізген кезде комта ойнаймыз. Обязательно. Мен де ойнаймын ішінде пайдайше. Мен де ойнай саламын онда. Бізде дейтін сағат 12-ден асып бара жатыр, достар. Ей, неше? Билетейшн. Билет керек па, достар? Сонымен барасыздар ма, Москваға бармайсыз? Білмеймін вообще. Не істесе болады, бәрі ойнатса сол керек па? Москвада жүргендер кірсе болады да енді. Ол жаққа баратындар реально. Не істейді ма подписчиктер вообще? Эх. Өкінішті, өкінішті. Бәрі бар сол подписчик па? Сау бол. Так, достар, астында описание деген жақы өтсеңіздер, Инстаграм парақшаным тұр, сұрқасы соған өтіп, келіп кетіңіздер, 800-ге жеткен кезде. Ешкім тегіз алмай жүр анаған, 900-ге. Әй, жері өлтірді, әй, жері өлтірді. Джонни күнде, дейма. Қарасай четко, брат. Так, не амаз, фамас лайк, что достар, фамас деген слишком имбовый маған, он ақпалды кәдір фамас пен ойын көрсететін боламыз. Деконай! Чо там, әңгім айтыңызшы, Деконай, история айтып беріңізші, оқиға айтып беріңізші. Даусын, не сатқанды жөрі үшін сен. История деген бұлай ғой, короче. Мен ақта біреу үшін, қартыман нарыс түрді батырым ай. Бір түрлі история айты отсың. Үшін өмірден ондай қызық кезінде там кіммен сөйлесіп жүрсің деген сияқты бір аңы. Ондай ұшып тұрып жүреді екен да. Че қайтып қайтып тастады. Чекер күрабынды чекерлер қосты. Чекерлер Так, Инстаграмға вообще менің өнше жиналмайтын сияқты, достар, никогда в жизни. Я бітті, Инстаграм барлардың бәрі тіркеліп, бітті 260. Бірет ашысы болады, сөйтіп аяқтысы да болады. 800-ге жеттім. Ема 800-ге жеттім. Фамас қарсан, яқта 2 фамас бар ма, немене бөлі? Қайсын ауысы қымбаты несі мұқты сонда? X қона фамас? Ана X-ан XS ба? Фамас X, прикин? Эй! Дауыс басқаша, онан соңында даң деген дауыс шығады. Қайсын арзан деген? Қымбатны? Блин, наушник тупит этот ватер, достар, нерв по ватер мен сол үшін. Наушники не оған? Бұзлайын дедім ма, әлен ау? Провод, бұзлайын дедім ма? Боқтық сөз айтпаймыз дейді, дұрыс. Шахи, дұрыс айтасын, боқтық сөз айтуға вообще болмайды. Куда обратно, мама, спать дейді. Куда обратно, билет емес, достар, ол входной билет. Тек кіру үшін сіздерге билет береді вечеринкаға. Менің немді көрсеңіздер, ол өтірік, ол информациямен түсінбегем. Вообще түсінбегем. Москваға өздеріңіз ұшып барасыздар былай. Ой, мен біреуге мынан сатып алып беріп жатырмын ба сонда. Өзімге ақша жоқтым ба.
Нет, а, бірге ойнайық деп ранка тұрған кезде. Окей, дана түсірме. Мен дуо ойнайықшы, соны ойнайып отырмын. Билетті онда кейінге қалдырып көреміз, Решат ету керек оны. Иә? Созақтан таратпаса, білмеймін. Жақы бару дегенде оңай емес қазіргі заманда. Москваға жол кіре, проживание бәрі өзен. Сондай ғой, мен шығып тұрғам. First blood. Қайда біреуі? Үйдің ішінде ма? Шығып тұрсаң ғой. Сейчас қайрам. Екеу екен ғой шығып. Давайте, жігіттер! Қайрамыз! Подписчиктер отылыққа! Отты, молодец! Еее, бояқ! Нұрченел XM8 алы, XM8 алайын десем! Ақша, жетпейде ойын бітіп қалып дауыны. Ойын бітпегенде болады, ем? Экранға жаман. Ааа, нау, нандай да қалып кетіпті ғой? Бәсе. Тормыз. Экран! Деват, достар, ұмытып кетіп мен оны, бәсе. Қарайте, бір түрлі айым болды ма сендерге? Қашан қойған мен, не істегім? Жаң, инстаграм көрсеткім сен ұмытқам ғой бәрін. Шығамыз. Шығамыз. Шығарамыз. Шығарамыз. Бәр экран! Деп шуммен кетіп атар дейсің. Ам бит жаң инстаграм көрген мұға. Ау, жеті болмайды тоғы никогда в жизни. Қанша болып тұр? 669. Адына өтеттің ба? Иә. Инстаграмға тіркеңіздер, достар. Егер 800-ге жетпесе, ойбай не мұ? Ашамаймыз, ашамаймыз. Білмеймін. Алып алайық та. Әгіне мед деген зат алдым. Ата алып алайық. Жо, бәрік. Лақтырамыз! Лақтырамыз! Бір түрлі ма? Конечно, өзім ол. Уча! Молодец! Конечно, өзім ғой, дей че? Өзіміз ғой, ә, жігіттер. Так, сен километр отырып, микрофон неақта, өзің анеқта, ана бөлмеде отыра берсең көкінгі. Агнемет деген не ол? Ой, агнеметті алам, деп өліп қалай берем ғой, достар агнеметті. Экран дұрыстадым ба, хотя бы? Не агнемет қолданып бір нәрсе істеп жүр болып қалдым агнеметті. Өлтіріп көреміз, давай челлендж сонымен өлтіріп көреміз. Давай, Динара. Блин, немне, блин! Сені қоймайды ғой! Құшы, сөйтпеші, қорқамын. Қаным көтеріліп көте дейді. Наларын мен лақтырып тастау керек, мә. Мә. Өсі көреміз. Агнемет пен өтірем. Агнемет пен өтірейін де жүрсем. Ой, но не агнемет деген? Да того ближний бой дату керек па? Где ол? Артта. Келет ройдем. Давай, Динара, мен саған сенем. Нормально не дейді, оны ғар, я? Жөнде батысу керек қолында нормально ойнайтын болса достар, бүйтіп тупитеді ойнауға ма айт қазір нормально ойнаймыз, қорқмаңыздар. Ой, артында, сол жағында, артында. Сол оң жағында, оң жағында. Сол жағында, сол жағында, сол жағында, айналып баратыр. Ота! Ой! Қой, сөйтпеші, нормально өлші! Нормально, а, сөйтпеші, өліп, балдың қойды.
Ой, жіберді. Атсам өзім біз көрсетеміз. О, май гад. Ой, агнемет тағы албас нәрсе бәрсі. Олдан баяқ қой. Так, достар, жөн деп атысу керек, төбеге қарай шығып аламыз. Оу! Уйда! Сол жақтама бәрі. Броня бар дедің, е? Хэдшот. Хэдшот әдемі кетті, оно қашып кетті не қарай. Білім тез өледі әтерінің жақты неғы екен. Осы жақта әсеніз сияқты ойна беренше болады. Ченел топ, давайте жендер ішінеміз жүктер. Кән, Браня, Браня, кән? Жоқ, мен тұрғым өзімде. Соны айтсай мен түсінбе, атырын ұрсып башма, мен істедім саған. Өлі, өз өзіңді өлтірдің ғой десені. Әйрам емес. Әдіс! Қолым бақамады болып қасам. Бақа емес екен ол. Афка, қолмен ағыр өлтіресім бол. Әйтер қолданның ба, достар, есіз оны қысы отырып бер, ана да кішкен тез жерде. Че оны афкаш, нормально, күшті ойнап отыр еге? Күшті ойнамай қалдық қол. Афкаш дейтпесіңдіш. Ай, афкаш дейтеді ғой бір. Ойнайын десен. Афканы тұқыра бірнәсе істейік та. Тормыз. Мен жағынемет қолдан аяқта. Мен. Деп көрсет отырым жағынемотса. Бізде қазір не бар, бүрімен ойнамыз керек ба? СНС. Мәсе әсіліп қан. Чо, не істеу атырды, братан? Жөндіп жүрсі ше? Ана АФК-ға баратырым мен. АФК-ға мен, неде анимация сай мен. Худя! Дәрс көлтір, е анимация мен. Бояқ, достар, ана екінсі АФК-ға болып қалды. Чотка қызы екен тағы ойнамын деп отыр. А, мен білем, персоналды 8 осында бірнесе деп отырды ғой кәрі. 8 кил жасап тастағам, достар, көрдіңіздер ма? Динарадан қатты нем? Әсен сөйтіп ме, Динара? А? Смело. Бұл қолсын. Так, СНС кетесің ба, енді бір подписпен, тағы да бір донем жауырдым адым. Не, жүйер ма? Жүйер, да. Так. Кете берек ше СНС тағы? Блин! 500 сенгі СНС қажберді тұрда. Неғып ID жазбаған сіз. Достар, егер донат жіберетін болсаңыздар, Каспиде астында сапшене деген тұр жібермес бұрын, соғаққа сапшенеға әді деп жазастыр өзеріңіздің әділеріңізді. Міндетті түрде айтпесе біз сіздерді бұлайдан таппаймыз 500 тенге лақтырғаннан, немесе 100 тенге лақтырғаннан. Міндетті түрде, міндетті. Жазып кетіңіздер. Ультимат мойнымызды сонда. Да, кастика қолды айден жазбаған балдындағы. Кашин ранг отрядаға деп прочер отрядаға. Оны ойнады ғой деймін бірақ? Ойнадық ба? Ой, теппесі мен столымды. Мен столым не істеді саған? Ой, ашетсі мен. Наған тағы скил көтеретін не қоны, е? Кресін аласын ақша тола. Оста бір жаман жерін еді андай. Ойнамайтындар, өңшің түседі, не ағып? Әлі, бұл да ранг көтерілі ма? Әлі көтерілмей ма? Көтерілмей? Просто так. Просто так. Үйренуге жақсы екен бірақ, қызы екен. Ана ғатыр, үйде түрсе болады. Вәшше бірет болсын ұтылмау деген, и так ұтылмайды сияқтымыз ғой. Бірақ бір жоскалар түсіппас айырайын деп, бірнан үшін шығайын десе. Сынара, өз ақ, өз ақ байшын. Динара, өз ақ, өз ақ. Әнзіра, достар, өз ақ.
Мен керек емеспін. Қарап отыра берем, артынан қарап жүре берем ғой. Артынан жүгіріп жүре берем ғой. Давай, Динара, давай. Ой, Динара, артынан жүгіріп жүреміз. Бірге әшім, фок, флешки, хуха, деп жүреміз. Қайда, Динара? Ал, ақтыратын аз, ақтыратын аз, ақтыратын аз, ақтыратын аз, ей, мен ұрып бетті басымнан, екеуі жотка, чотка ойнайды. Давай, Динара өз ойнайды, тұсы мәде өріп қолдым, чтобы Динаран қарап отырған сол жағында артында. Динара, ай, нау жүрді. Ей, молодец. Арман, өз, пожалуйста. Постави нормально өлем қара. Давай. Кеттік, достар. Динара екеуміз жүреміз бірген, бірген, төбеген шығамыз ба, Динара екеуміз. Бір орын тұрмау керек қой. Бұлар вообще жүгіріп жүріп өлтіреміз дей ма, не төбелесеміз дей ма, түсінбе? Сондай ол, сондай бір түрлі. Біреуі шық қолымен жүгіріп ұрып жүр. Қолымен бірақ тез өтіп дейді, әмейді. Рульмен стрим жасалшы дейді. Болат негіз рул қосып, а ойна, отырып стрим жасалшы. Көп болды өзі дейді. Мен шығайын деп отырмын, мен сен деп отырмын. Кеттік, рашерлі, рашерлі көл атырауым ерде қараңыздаршы. Донит на арстеп на орел мне хочет хоть писать. Кирилл Роман Чан, да. Чё? Ой, как кипнул! Читер, читер. Да что, корн за вас? Все, мы с кипнул на торнус. Торнус, да? Ка, зажимать этим сон аркасында. А сон аркасында, ка, Динара, зажима. Уздерни угорсен? Сон аркасында, ка, Динара, зажима. Уздерни виноваты они. Они сами виноваты, но старые. Степ на орел. Жоқ, сүйтіп ойнап кетеді әдет бар екен. Құшташ? Шешес. Лақтырам. Мә? Мә? Нұрчел, әсені сойна берені баған қой, бейт ойнауды е? Читемес бак дейді, бак дейді, Динара. Читемес ол. Жаңа сен. Өзім бак үшін дейді, бірадын. Түптің сұртқан адам ба. Давай, Динара! Давай! Білмей өліп қолым, не ой екен? Давай, Динара! Зажимай, зажимай, Динара! Ой, зажимай! Молодец, Динара! Біреу қалды енді, қыбыдалдырасын ба, не сезін? Ой, молодец! Артыңда, оң жағында. Алдыңда, оң жағында. Ұрады анау, блин, ұрады! Нормально ол, ұрады просто, ұрады ол. Шыңғырмасы самый главный. Төрт, төрт! Ол ұрады ғой енді. Ұтамыз ба? Оп. Айтсай ұтайық деп. Ұттайық деген ғой сен, мен ұттам. Бұл демес ба? Әңген бәр бітті, разговор окончен бос мен. Сәу достар, Динар ұтайық дедім мен ұттам. Так, назақта. Бір нәрселер береді екен бірақ, е? Наградалар бар екен қайтып. Қосшы. Жоқ, мәсенес, мәсенес, мәсенес. Ранк. Ранк. 323. 323. 935. 935. 40. 44 дедің сен. 40 дедім. Ясна с тобой.
M плюс А нижний лайк. Қызылар елдеріне ема. Не деген хет ема. Нор ченел ба, ты че? Или маған қойған. Ол қабылдаған жема. Осын оник давай. Басқа не бар? Басқа қызылар. Инстаграм тексеп тәкші, көрсетек ші подпештер. Қала не бұл, сөйлесек кішкене. Инстаграмда, достар, қараңыздар, 22600 болып тұр. Дәл қазір 669 обновить етеміз. Бұл жерде хотя бы 700 болса. 22674. Тормыз екенсіндер, комта ойнамаймыз, отмена. Комта отмена, короче. Комта на 8 болғанда ойнаймыз деп ойлап едік, тез ақ жететін шығар деп ойлап едік, оказывается. Каплин, ноль. Сендерге ондай. Ноль кап. Жаңа мен кімге дұрыс жіберді? М. А. Кетіп қой, не ойнаймыз ата. Сен мен шақырасың ба? А, сен шақырасың ба? IMDD M плюс A тағын бар. Шақырсайш? Шақырып тұр ғой қарасай. Шақырған жоқ ма? Келген жоқ. Құғынба мен компьютерім. Мен сен шақырдым. Сен өзің не жерсең маған приглашение. Я хочу пить. Не ақ саған келмеді енді. Басы келмей тұр ғой. Мен құлып тұр ше. Наған кіріп кетейінші. Нан қарсай, мен бүйтіп шақырсам, данный режим. Будет битва. Стань легендой. Кімнің менің ба? Бүйтіп айтпа маған, мен басым жасайды. Давай, кірші бәрін кірті, кіріндерші давай. М-А, кіргісі кемейді ол мәне. М-А, кірші давай. Ох-ох-ох-ох-ох. Ох-ох-ох-ох-ох. Игра на рейтинг. Е, Динараның эмоциясын қараңыздар, бәрін билет алатыр. Ана торыңыз билемейді. Билет ем менгі. Да. Сатпая. Сак. Эма, чё ты делаешь, Эма? Эма? Қоспа қой болды. Өзің виноват. Мадара қозыр. Кетіп ба? Мадара билесе қосамыз, білемесе десең. Билегенде тағына басып кірген Динара ғойша. Эма, не істейміз енді оны? Билемеді Мадара, шығарамыз все. Мадара билемеді ма? Йо. Как ты мол? Мадара билемеді. Сәттесі ма, мол, демесің ба? Эман шақырет бұрсын. Күшім болып бастай. Погнали. Билеу атыран көрдің ба? Ойланды ғой. Не, нормально, кішке мен сияқты үк-үк бөлесең дес, не ол, шалбар, шалбар. Дерзкий шалбар ғой. Кеттік, достар, біздер қазір игра на рейтинг ойнап көретін боламыз. Подписчик пен донат жіберген подписчик. Игра на рейтинг? Ранк отряда? Игра на ранк отряда. Игра на рейтинг. Сен сөйтіп естіп қалдым просто. Игра на рейтинг болса да ойнау керек еді, бірақ желание жоқ игра на рейтинг қия. Басында желание болады, потом желание қайтып келеді, осындай режимдер ойнаған керек еді. Сенде сондай. Есть такое. Қарсыластар қандай түседі екен? Жесткі қарсыластар түсем екен. Али, нуп. Басына біреудің бірақ оқпен әкеттім. Енді рас, өтірік айтпаш. Серьезно, это? Вытрыгай, паш. Тургыз валды он еще. Ой-ой-ой! Так, мне жоқтар да, жоқ пекен қарап көйтіп болды. Ох, қойшы сен ары мяқты өзімен өзі тұрған. Сыватсын да, ба? А, сыват, құтай алмыз. Ойнаған сендер мен десіне. Тургыз батыр, айна-айна, тургыз батыр, не болады? Шықтай бұл. Quantary kill. Quantary kill жасап тұсады ғой? Мен қалдырмай. Мен де қалдырмай. Мен басына 3-4 рет қалды өлтіріп. Так, біздер неқта стримін қатысасын қарып қойдық. Стрим нормально, демін жүріп жатыр. Стрим соңғы кезде дерзкий жүретін болып кеткен ғой. Фамас лайк, фамас. Фамаспен kill көбейтеміз қазір. Ла-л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 а. Сен Динара Free Fire ойнап жүрген көп-көп күнде ойнап жүрсің ба? Сотка мен нормально. Мен жақсы ойнайсың ба? Мен жақсы ойнайсың ба? Может, бірге бір
Шығамыз бізде. Есен ес ба? Аха. Мен тақтықпаммен. Райзынсы жоқ, не, мен ойнай сақты. Қарылық қаласын, е? Мен қапты ойнап көткем, е? Ааа, мұны. Еееее, хэт жөрсем де өлген жоқ көп екен. Мен де просто қатып жатыр SNS деп жаз жүріп тана кім M.M+A лайк деген. О, мен тұрғызат қазір. Давай, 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 КДД тұрғызы батыр. МКДД. Ой, ой, не деген өнер мұнау сені қойу деген. Қазір қыпымызды толтырамыз та, біз шығамыз дегенше бәрі өрік болады қазір достар. Ой, хотя мен өлтіріп кеттен, хотя. Double kill. Не істеді? Мик өлтіре береді бәрі, мик өлтіре береді. Салам алейкум. Ай, достар, ұйқы келіп кетті. Ұйқы келді ма, Динара? Ұйқтаймыз, а? Ұйқтайып. Стримде ұйқтау. Сонда стрим жасаймыз, а ұйқтаймыз стрим қосып қойып. Бүгінгі стримде біз ұйқтаймыз, деп. Күшті болайын деп тұр ғой, а? Сәл азанға дейін ұйқтаймыз, оны кім қарайды? Қайт жар бәрі қалай ұйқтайды екен, ол деп. Дәрсік. Сонда стрим көрген мен білесім ба? Ұйқтайды. Көргенсің ба? Блин! First blood. Мен екі кил жасадым, ка екі кил мөлі дана. Он спасшы, вылезай на ровный месте. Молодец, ай, дитей! Уу! Так, кое то, что хопать, тамара, шанс пермиатор, ко? Шанса 0, ган, ларда, блин, мы Екінші фамасқа дейді қалған, екінші фамас. Екінші фамаса не туда? Ау, маған ба? Біреу бар, бере берші маған. Әкел. Все, рахмет. Дәу қыз бол. Дәу қыз бол. Дәу қыз бол. Мәә, фамасын точны сынай! Сынасың, ой, сынасың! Не гол болып сен ойнамайшың бұл фамасын өші? Ай, фамас, қалай сынбайсың мұнанды фамасқа, достар, а? Ой. Қалып көттім ғой. Бәл, мен қуаты батырмын төбеде, тұрғызы батыр бір-бірін. Барайтты ата кіш. Динара өлген жоға, а? Дабл кел. Динара өлсе, аааа, дейді ғой. Мен суши боласың ғой, Динара өлсе. Все көрдің аға бәл. Оу, все, хэтшот. Дабл кел. Ой, ах! Кім көп видео жасады екен? Подписчиктер шығар, а? Все? Может, не? Мико дейсің, көп ойнап атыр ма? Құтты не деген ғой базар? Ака дракон бар ма, не? Аллах шығама. Ода ака дракон болса, сен дейтін шыдай алмайын деп тұрсың ғой. Вообще. Так, подписчиктер не деп атыр екен? Нұрченің соңғы видеосын көрейік, давай көрейік, құратқанша. Динараның стримінен кейін көріңіздер, бірақ шық бөтсеңіздер қазір, олай дейміз, біз өшірі саламыз. Че, не істейміз, Динара? Так, естеш, апсына неге кіріп қош? Неге кірейін? Нет, іштеге кірудің жоқтан. Рейтинг ойнеміз ба? Игра на рейтинг ба?
Білмейм. Болат бір ғон ойнасақ. Әсені сонымыз екеміз. Бірге бір. Давай. Давай, аш. Кеттік, достар. Динара екеміз бір-бірімізге қарамағарса әсені сонымыз. Прямо ойды. Әле видео ойнаймыз. Давайте, достар. Әсені сонымыз жатық прямо ойды. Оне? Осыма болайын жатқа. С Free Fire нұсында бар, тем аянды ашылады шақ, бақ, ұнайды маған күшті істеген қоше. Нұнығаз ашылғандары поздравляйым, фотка игру деп. Күші приздар, мүніздар, бәрін береді. Күріш, Динара қарсы мен SNS ойнайын деп ватырмын. Динара, мен SNS-ін тактикасын ойным, Динара өз білет немен ойнаса да. Нурченел отряд, иди отряды, давай, дит. Нурченел отряды, иди отряды, давай, дит. Давайте. Сюда уйним за. Бернче сенс уйним за. Давай, бернче сенс уйним. Что ты на рамен куп полдой намагал? А что отцем ба? Эмулятор, это самое главное. Муткет пей, эмулятор обязательно. Аж хоть меня так без алмаз бар. Хоть и на рамен. Без. О, хотя бы. Келді, келді, келді. Хатча, бұл нормал, екеге ауызамыз. Жа, да, начет, начет. Ал кеттік ал, достар, Динара против Нурченел. Ставканы маған тігіңіздер. Өйткені мен отам. Динара есіне сонемайды ол. Бірақ білім қаптатысады ол, бірақ бірнесе. Бір приемы шестуасы. Мен қазір, самы главы не алып ал, Динара? Стена? Аха, крон сөйтпейтін болса я, ема. Миллион крон сөйтпейтін сияқсын, аня. Бір-бірімізді атамай жүретін сияқтымыз осы, ананы сенесі, ананы сенесі ұстап қалды, а. Динара, обязательно фамас па, әлі юмпы ма алып алды, бізді қазір күтіп алатын болады плотны, сол себепті маған дейтін максимально жөнде ойнау керек, ой, бұл. Не. Максимально сөйтіп ойнайды, Динара, білесті. Басын көріп тұрған соң, Динара. Кронс, ой, вообще, дана, терго, Динара. А, стена бесконечная, кем? Вот к этому вот. Хапутал трамс. Не істеді! Ей, не отылсаң, ұрасың, тебесің, ақайлайшың, шыңғырасың, бір нәрселер істейді. Чё ты, так не надо, тек оны? Сәзімшік ванда. Ой-вай. Тек қойып кеме? Жаңа кім болдың, Аттори? Сәзімшік болды. Фамас бастайым. Сәзімшік болдың ба жаңа? Хазимчик. Зазим не ойнасаң қара, анда SNS-ын біраз отыр көйік көзеді, подписчиктер көйік көзеді, жақсы керек бәрі. Channel друзья қабылдашы дейді. Өтірік айтады, көр отыр ол мені бәрін. Просто қуған шар, кейде болып қуады. Так, достар, Динара дейтін бізде үсті-үсті ойнайды, сондықтан Динараның тактикасымен ойнау керек. Динара дейтін бізде, о, өлтірмей мен сен кетші ұра өреді өлтірсен болды вообще түсінбейм сіздерде сағат қанша дейді біздерде сағат дейтін 12 жарым болды 12-ден 34 кетті достар сіздерде ше сендерде ше кімде сағат қанша болып атыр давайте нан алып алай я дегіл дегіл ой ба құртам ой ба қандай кезде Тұстан бәрі ма? Бәрі ма? 23-33 дейді. Мә, біреулерде бірекен 23-33 қо. Кайф, ә?
Қайда кетіп барасың, қарағым? Кесе алсай. Ей, ұрмашы, отырып қой тұныш. Ұра, әрет дейін ұра, вообще. 23-34, 13-35 біреулерді бірден асып атыр ғой, прикинь. Әркімде әртүрлі. Қызық. Сағат. Бізде 35 кетті уже. 12-ден 35 кетті. Осырмақты, железін атам қарай. Неғып, фама салдым бөткені. Көресің қарай. Surprise! He's on the granata! Can they surprise him, Baska? Асты жоқ стена бар ма? Асты жоқ стена бар. Стена стау сақ. Асты жоқ стена бар. Деспеше. Аяғым көріпсің ғой сен менің ә? Ай, Динара осы жолы точно там дейді. О, керпін, көріп қоямсың. Динараны көріп қоям, Динараны көріп қоям, Динараны көріп қоям. Өтірік өтіп қаласын, сен ойнамайым. Не ішін ұтылдың қолымаш. Қайдасың қой дейді, қой біреу алтыда нөл дейді. Ойш! Москвада кім бар, Москвада? Ішімен ұтып қалдым, Динара. Іші, істесіндер ол. Нормально құрсаңды өтірік ұтылдың. Бүйтіп ұтылдың, бүйтіп ұтылдың. Кетіп қаласын ба? Шашымды көрдің бәсе менің? Стил это, братан, стил, бұндай стил үшін. Я бұл өмір тормыз неге болады, осы тормозын ол бұқшы түсінгей. Скин, нормальный скиндер, торға. Өзім ғой. Өзім ғой, Динара. Ой, SNS деген, не ол, Динара? Не понимаю, братан. First blood. Ұрмашы, мен сен өлтіріп атырмын ғой нормальны. Нұрчен ұлтып дейді. Жаным Динара, жүрек жер қығым аяқты өре соқы. Не? Динара апай сұлуы қой дейді ғана, нама сұлуы өтірік күле сұлдың. Бұл дейтін вообще. Ошибайтесь, это ошибка года. Шық бері қарай. Бері қарай. First blood. First blood. Ей, дұнды бар. Құғы батыр.
Тамам, осыдан кейін стримді аяқтаймыз да? Достар, осыдан кейін стримді аяқтаймыз да, деймін. Бізде бітті. Айтатын сөз қалмады. Нормаль, бізге максимальный 2 сағат қой стримімыз. Дерзкий. Кюбро сияқты миллиард тысяч сағат жасай алмаймыз. Ол үшін, ё-май. Терминатор болу керек қой. Стальные нервы, стальные... Стальные... Все керек қой, короче. Ой, сен аңғылған құрысы мен бүкіл тесігі ашық. Не, құрсауын оған? First blood. Бір масын ау, көгерді ғой мұна қачок қолдарым, вообще. Не мен есімге? Мен білесі ме басқа нәрсе мен атқаным сені? Арттық сетейіне, ойдан. Чот кем ғой кені? Сковорода алса бола ма? Сковорода. Эх, Динара мені баяғыда отыш еді қазір дейді. Ойбай, ёа, онда вилен отыр, дейманамайды, ауа жетпей атыр. Баяғыда отыш еді қазір енді. Ол заман бітті. Ол заман баяғы заман, қазіргі заман, қазіргі заман. Ол заманда, қазіргі заман, қазіргі заманда, ол заман. First blood. Вообще, қазіргі заман. Ой, шығады. Қанша ұдарам, ой, білмеу, қанша. Жетті раун. Жетті раун тәйіп шықтым ба сөйбе? Менің комптам қайда әп кет. Көрешкіз, қанша сенге жіберіңіз, сен қолымтан қалып. Таяқ жеп бітетін болдық қой. Динарадан. Нурик, ой, айым Мико, айым Мико деп, мой Мико. СНС ойнайсың ба дейді? Мемен ба? Аға. Ойнайсың ба? Білім ойын сабаник. Соңғы рет, бір рет ойнаса болады. Алдында ұтып кетіп еді ғой мен. Менің комнатам қайда? А, міне комнатасы бар екен подписчиктің. Қойшы комнатасы? 323. Мама мия, 323. 965. 965. 50. Қазір мен комнат аштық. Жаңа комнат аштық қой сен, өзің блокируй сетіп тұрдың ғой. Мен ба? Жоғана ама деген ше, жаңа сонымен бірге кірдік қой біз. Оғанды не болып тұрдың ғой. Не то болып тұрдың ғой бір адам. Ойнап тұрдың, ойнап қойдың ғой. Ойнады ғой, жоқ, SNS емес. Бізден бірге кірді ғой ранққа. SNS ойнай ма не қазір ол? 500 жерді ма? Болды оңында. Так, біздің стримді қанча лайк жиналды екен, соны көрек шал. Біздің стримді дейті 1900 лайк жиналыпты. Ой, молодцы, жігіттер, қысыпчіктер. Давайте 2000-ға жетіп ұстайық. Ал, менің арнамдағы видео қанча жиналды екен көрек шал. Камен пыка көрек деген ой дейді. Не қош. Давай, давай, давай. Мен маған шақырсай. Ұра вермеші болды. М-А, рән ауырып қаңыл кәдім. М-А, лайк. Менде Free Fire ешкім көрмейді екен бір түсінгенім. Өліп. Алында қалтан X-тер жауы түсіп кеткенсің ба? Мәне. Аш қолан қолтамда. Сен бастап кет оңырық қой. Қон, қон. Қуат Динара, қуат. Конечно, Динара, қуат. Free Fire-ды менде дейтін өте аз адам қарапты, как обычнадан көре, ең соңғы орындардың бірінде тұр. Ал ертең біз не түсіреміз? Джонни Мони Шмони түсіреміз. Джонни шықпаған 3 күннен асыпты. Ол дейтін, дұрыс емес, дұрыс емес. Соңғы себептен Джонни түсіреміз. Алис Краб түсіреміз, көреміз ертеңге түсіретімізді. Құбылды. Бір комнатан бостан босқа жүргесін ұшқыр. Ойбай, миллион тысяч комнатан бар қой.
Сатып алмасын бәрін отырып. Давай баста. Әрине сатып алған жоқ. Қойшы өзі келді ма не? Өзі келеді ғой маған бәрі. Ауадан ұшып келеді. Алды. Фишфайрдың превьюын айт маған, елмай. Кайф превью. Алай, қалай ойнап отырғанын көрсеттірем ба? Аха, де. Давайте дигла лапы. Тазы сеніс ойнайын ба лей? Халтурит етейін ба? Кіресеніс ойнайын ба? Мені артынан қараса қыз деп ойлайсың, ә? Бірақ алтын қарасан Криштиану Роналду. Артынан қарасан қыз. Мені көре аласың ба? Мен скинім дәртке. СНС-те кім не істеп отырғанын көрсетудің қажеті жоқ қой, бәрі көріп тұрады сенің алдыңнан ше. Ана четко ойнай ма әлде че то бомжатский не алған? Бірақ мен ма страшно ойып отыр, иә? Опа. Крисуем. Сегодня мы с тобою крисуем. First blood. Но бәле бар ғой, читер десең. Еще мен отам деп қоясың ба сен? Конечно. Еще мен отам деп қоясың. Екі раунд. Оның өзі дәреже бірақ мен. Ойбай. Үйге қайта бер. Ойбай дейді ғой. Ойбай дейді ғой. Тазалай. Ауа жетпей жатыр нәрсені. Қара тико. А юбка емес, полотенце ғой. Панядан кажется, панда қойды. Чип-чистый. Кім? Секіріп атуымды ма? Қоймай сон. Нан үйіне көзер керек. Срочно. Четке етеді, ә? Ей, құлатпасы еш нәрсені. Дикуна, үтпен сейші. Дигл, и біз дуал шотспен жүреміз. Дуал шот. А шотганмен жүреміз. Не бәрін қиратып беттіңе? Ұрмаш, пожалуйста. Қорқам, ой, бейтіп. Нормально отырамаймын. Блин, өмір сүрінші өр. Қорқыты өлтіресің, ой, не істейсің? Ек, қайда қарағым? Шық көзге көрін қарағым, мәне. Аша көрінді. Пуска заряжна, но не стрелят. Давай, братан. Делай красиво. First blood. Что там, брат? На свой барма. Как там вас гандосы? На свой не кидаем, потому что это... Харам. Я сондай. Так, екіде бір болуға, тұрын достар, аның жақсы ойнайтын сияқты чота, біраз дайындалған адам сияқты, бірақ стенасы чотандай дерзкі стена емес, как будто тащерлерскі сияқты, но ондай стенасыз ақ қатты ойнайтындар бар, мен сияқты бұрынды сонда етіммен. Арамызды стенаны страшно қойдыр ол. Өстін атқан деп, көне қойып атқан. Что, нормально, не делаешь? Жан, рандомно отступил. Не на стену, говорят, китчер.
өмір сүрекші үш жерде қатшат. Че происходит, достар? Қыпысын толтырады ол, менде толтырам қыпымды, менде де қыпы жоқ, ода да қыпы жоқ, екенде де қыпы жоқ. Құшан ұлады. Құшан ұлады. Конечно, Құшан ұлады, Нұрчен ұлмен атысын. Ой, мес. Өлдің ау, өлдің. Ай, байқыс, ай. Мәлі әттесіні, үш құсымен қалай болып өткен, ұрқарсы өрекі болып. Базар жоқ, достойны қарсылыс екен. Наконец-то. Достойны қарсылыс, наконец-то. Так, кеттік, достар. Тох, деп жөн істемай атқан болмаса бәрі четке, да? Дастис фантастис, менің оттяжкамды қою керек, достар, асманға дейін көтердім, бірақ ол оттяжка мен қоямайым никогда в жизни, ол оттяжканы өмір бақи қолдан өтемін. Атпайы, мен атам. Маманы басын бақын. Не ақтырды? Болмайды на өсеніз таза ойнау атқан жоқ. Компен ойнау деген ол оңай тірлік емес. Жау қуанзу, неқтан келатыр өзінде прикин. Келатыр дейсің ба, на, кетке кетке, чық берің ғана. Эй, қой олдай. А, не ұқтай, на тебе, на тебе! First blood. Отырт тұратырна. Отырт тұрма, сэй! Тұрға болмайды ғой. Тұрға. Дико. Че? Ко? На қыз ба бала ма? Қара. Саска я, саска. Қатсы тосын қарасы, жақында цада Free Fire-да я. Қарасы, ема. Мұрдың ішіндегі жүні көрініп тұр. Дерзко ғой, Free Fire-дің качествосы ұнайды маған достар, баяғыдағы ағыдай емес, мощный алып бәрді. Ішіне қалай келем екен, сыртқа қарай келем екен, SNS-те бұл жақта. Қай жақта екен өзі, а? Ол менің өзі база жағымда жүрген шығар, а? Так, достар, білмейм қайда екен бұлайынан жүре берейік. Басыма хедшот қойып жүрмесе, вот сразу стенан қаптап қойып жүре берейік. Точно АФК емес, а? Интернет құлып қала береді екенде ол жігіттің просто ше. Ой, көрдім, а, мені, достар. Ей? Тұнды ма? Ей? Не ақты ме атыранау? Мен қателеспеуің бірік қо, достар, бұндайдан білестер ма? Мама мия... Кетан құл? Мен нормальный ойнақ қоған ол бұрын қодан прикин? Үштейш, но мен ұтып кетет, Динара, сен маған поддержка бермей атсын, оң жақтан, сол жақтан, астыдан төбеден депсе. Ох, қанша раунд бұл жақта, Динара? Жұқты ма? Алты ма? Кім алтыға бірінші етін солта ма? Қара, Динара? Контент көрсетейін ба? Сек бітсі ма? Аха. Жаңа сияқты ма?
не қарап атсын, Динара неқа новый оружиялар қарап атыр, ақшасын данатын қайда құртатын қарап атыр. Құртады ақшаны, страшны. Ақшаларыңыз қайда құртатын білмей жүрсеңіздер, достар, отырға қасында. Любой вариантын тауып береді. Обращайтесь. Да. Смело вообще. Алыстан атып отырмын ғой. Түрлі қойып жүр, осы мен Хоба! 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 Оля! Ема өлтірдің, прикинь? Атяшқым бірінші рет сработал, диконайка. Дых! Көрім басымен күштірам, я? Дых! Мә, подпишетерім ойнаған, кайф қоратын, ешкім жоқ сен. Так, ружы вермейді. А, зың, деп мида шықты, Динар соғышына не мұя тұрмын, қорқа тұрмын. Пинг деген 59 кайф ол. Ачистке жасақ пайк. И, достар, давайте бір дерзкі, Майкл Джексонски, нандай билеп түсек та. Опа, опа, опа. Не деген бей мынау. Не деген бей. Стенаны отырып қояды дейді, не ағып. Түсінбен мен соғын түсінбен. Отырса типа сег... Вообще жақын қойылады, а? Аааа! Бүйтіп қоршаусын отырып қой... Аааа! Мама мия! Бұл Динара мен сен вообще сенісін айрам! Өйді! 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 Қайдан атты? Өу, мүн көрді! Шық бері қара қарағым! Так, достар, СНС-ті сөйлеуге ваше уақыт жоқ қой, бірген. СНС-ті сөйлеуге уақыт жоқ қой. Басына тиді, ма тимеді, ма не болды. Тиді, тиді, тиді. Так, алтыға жетем сөйлеуге тамыз. Ака-дракон күне ескетті. Бәрінек ака-дракон. Ака-дракон айналдырады. Ака дракон 10 мың алмасын бәріне айналдырып тұсаймыңыз. Бітті, шо, давайте, достар. Динара, қуат кәс. Дайындалыңыздар. Абуд! Айттым. Айттым қуат деп. Динара қуса ол, жаман ол. Динара құдырды қолмайды. Хуба! Маклерин! Там-тарам-там-там-дарам-дам-дам. СНС жетке кет бұғатыр, осыдан кен СНС ойнетіндер бар ма? Жоқ ба, болды ма? Болды онда. Дерс көсінес болды. Сабыр түбі сар алтын, менің комментарияларымды өшіп тұстып нести ват! Динара ханым болмайды ғой олайынан. Кристиан Роналд ақ түрсі еді екен, мен бір байқығам, қараңыздар тұстар. О, көріңіздер ма? Фу, көріп бар. Е, красавчик дейсің. Дерзко? Дерзай, де, ну дерзай. Смело контент күттіргіз. Дәлі қазан. Осыдан ең видео бітеді, короче. Сендермен ойнамайым, онша емес стрим бол. Не ағып? Не ағып? Подписчиктер не активны, еще. Неге? Осы жолы. Ешкім үшін әрсе жібермей ма? Кірмей ма? Кірмейді, айтқаныңыз істемейді, инстаграмды орында десем. Көреміз аған ше болып тұрған. Міне, 22-де 6 болып тұр. 22-де 6 болып тұрады, нәрсе қазан айтсын. Өте нашар, нашар.
Я достар, қараңыздар, изилдемін Динараның инстаграмынан сөйлеп мероприятие жазылып тұр. Вечеринка дейді, осан бар, көріңіздер. Все, аяқтаймыз, а? Иә. Короче, достар, осымен біздің стрим соңына жақындап келе жатыр. Ертең тема видео шығады, соны көріңіздер хотя бы. Лайк бас, комментария жазып, арнаға міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер, тіркелмегендер болса. Алда қызықты жаңалықтар болады. Біз құдай қаласа Москвадан келгеннен кейін менің ойымда ваучер алмаздар ойнататын ойым бар Инстаграмда. Сондықтан тіркеліп, бәріне орындап жүріңіздер. Всем пока. Пока, достар. Давай.